Bula Bill. Bill Tuketei. Bula Bill. Bula Matthew mai Balavu. Solia se soro, mutu bula mai Kadavu. Yeah. Mutu bula weka, Matthew. Sa dau bula mai Sene ai, Jim Lutu. Sa. Ma Waqa Vakatoga. Ia, ni bula vinaka. Mata. Sa bula Mereula. Dave Tawalu. Mutu bula, mutu bula mai, ia, i Lami. Ia, Dronibota. Dronibota. Ia. Sa bula Nakwa. Bula Vasu, bula Mereula. Bula Niamai. Bula Suli. Ia. Voni, Voni, bula Voni. Voni Vatu. Sa bula na vuvale na Devo. E Sicavu, bula vinaka, malo bula. Bula, bula Tako Vaela, Monika, dou bula mai Rokara. Sa dou bula mai Sawani, dou bula, bula Nakwa. Sa dou bula Maleka. O, Sule, Sule Soro, bula vinaka mai Australia. Isa. Soro, bula bro. Brother Soro, mai. Isa. Ia. O cava sara tiko na yaca ni koro? Koya me gole ni vaya i ratou Salababa. Me Sawani koro, me gole ni vaya i Nausori. Ia, ia. Vunidrovu. Vunidrovu. Isa. Ia, Soro, bula bro. Bula, bula, Vunidrovu. Isa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa mai dolava na noda ivatavata ni veitalanoa. Naita Sailosi Naiteqe. Au kila ni vuqa sara vei kemuni ni taleitaka na veitalanoa, momona. Sa keirau mai veitalanoa tiko kina. Au kila ratou vakarorogo tiko qo mai Northern Queensland, mai Australia, dou bula vinaka na vuvale na Naiteqe, mai Australia, kei kemuni kece na veiyasai vuravura, vakauasivi ena koro vakaturaga o Sawani, ena tikina o Vuna. Vinaka, vinaka vakalevu. Bula Lavo? Bula vinaka, rogo vinaka na matasere ya. Ia, vaka, valaga tale. Warai, cegu mada valaga. Matasere ni Voqa ni Medrau Sucu, e? Isa, sere ni Voqa kei Medrau Sucu. Ia. Vakanakonako saka tiko vakalevu ratou na matasere. Ia. Rogorogo nako qo ina nodratou sere, keda mai rogoca vata tiko na yakavi nikua. Vakabauta ratou na koro na wekaqu mai Nadakuni, e? Ewa. Ia, nodratou matasere. Ratou dau matataki Viti vakalevu tale ga na levu na vakatasososo, na meke ni veli, na meke ni wesi. O, o ratou lako tale ga i Niusiladi. Io. O ratou na Medrau Sucu, isa. Io, o ratou lai meke yani na Pasifika Festival. Rogorogo maleka nodratou matasere. O, totoka, io, io, dina sara, ratou a lako yani. Baki tale ga ya lako yani kina o naita Jese Mucanabitu. Jese Mucanabitu. Isa, na turaga ni Bau sa mai vakacegu. Sa mai yali. Io, sa mai yali, sa tu ga na ivakananumi ni domodra, e? Io. Rogorogo vinaka. Vinaka. Keirau dau saga me keirau vaqara so na matasere me lakolako vata kei na yasana ena veitalanoataki tiko vaka na vula i Gasau. Ia. Sa robo mai o Roko Tamana Levu, o Sailosi Naiteqe. Isa. Rau mai Vuna na koro Sawani. E me kilai tiko ni rau, ratou sa cavutu mai 127 na yabaki na nodratou biubiu. Ena nodratou koro vakaturaga na yavusa o Verata. Ena koro vakaturaga na Qani. Isa, bau mai na ibaubau sa ratou mai tokona mai na wa ni sucu ratou na tacina. Ena koro vakaturaga o Sawani ena tikina o Vuna. Sa qai mai macala tiko na veitalanoa nikua. Ena vuku ni wa ni sucu e drodro tiko mai. Sa ratou mai kerei tale vakavanua me ratou gole na 2006. Ena nodratou koro dina. Au qai cakacakataka tiko, rau cakacaka tiko toka ti, 127, 128 na yabaki. Sa mai, ia. Ratou sau turaga, e? Ratou sau turaga. Se ratou, ratou turaga sara. Ratou Vunivalu, ratou Vunivalu, io, yasana ratou Vunivalu. Ruarua, e? Io. Yasana vei tinadratou. Totoka. Vata kei na yasana vei nodratou ratu, e? Rogorogo maleka nona italanoa. Rogorogo vinaka sara ga. Bula maleka, Doctor T. Isa, ni bula vinaka. Io, au kila ni o ni na vakacibicibi tale ga na yakavi nikua, baleta ni o ni a sucu tale ga mai ena, o ni susu mai ena vanua vakanaitasiri na tikina o Vuna. Io. Ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva. Colo-i-Suva. Vakamacalataka mada vakalekaleka vei ira na wekada ni vakarau toso tiko na yakavi nikua na veitalanoa ena nodratou yalovinaka na wekaqu mai na tikina o Vuna, mo ni dau mai toka kina na dui kaikai ena veiyasai Viti. O ni sa mai qaravi kina na nodratou dela ni soso, o ni mai kana, ni mai vakavaletaki. O ni sa mai rawata na nomuni bula. Dina. O ni sa mai vakatu sara oqo na veiyasai vuravura na kena ivakaraitaki o kemuni. Dina. Io, rawa ni talanoataka mada. Donu, donu. Isa, au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka, e. E vei iratou na turaga bale ni na koro vakaturaga o Colo-i-Suva, na gauna au se yabaki 3 kina. Sa keitou sa mai vakatikotiko ena dua na itikotiko ena yasa ni koro Colo-i-Suva, e yacana tiko o Taqairua. E tiko tale ga na isema vakavanua ena vanua koro Viria. Au se vakasamataka sara au se ka lailai, se dau caka eso na oga ni vanua. Keimami sa dau veitokoni tale ga kina na vulagi, e. Keimami tiko vulagi na yasayasa oqo vaka-Taqairua. Keimami tiko kina na mai Vanua Levu, ratou na vuvale na Meo. Au kila ni so vei ira na vakarorogo tiko beka mai, vata na cava na nodratou matasere, ratou na Senibuasala. Senibuasala. Io, Senibuasala. Na gauna au se gone yalewa lailai kina. Dau caka tiko na vakatagisere mai tai ni uciwai kadua, keitou tiko mai tai qo. Na sere qai rogoca tiko kemuni na retio, keimami sa rogoca makawa tiko mai Colo-i-Suva ni ratou sa dau vakatovotovo tiko na matasere na Senibuasala. Senibuasala ni se bera ni lai katoni nodratou katokatoni. Io. Keitou veivolekati sara ga kei ratou na vuvale na Meo mai Colo-i-Suva, ratou na vuvale na Kaisau, na vuvale noqu tutu Manoa Masi, ratou na vuvale nei Lasarusa Vusuniwailala. Levu na yaca rogo levu. Io. O ni susu vata mai. Donu sara ga. Ratou Emenesi Gonavou. Sa dina. Ratou kece na tacina tuakana. O Semesa, o Clara na varogo tiko mai qo, Alfreda, Florence. Dua na tamani lala levu keimami tu kece mai Colo-i-Suva, ratou na Yaca Levu. O Meli na Yaca Levu, koya matatimi ni Sevens. Io. Sakiusa Bai. Sa dina. Ratou mai Tabuya, mai Kadavu. E vasu i na koro Colo-i-Suva. E ratou sa keimami susu vata kece mai Colo-i-Suva. O, isa. Au dau vakasamataka, Doctor Tiana, vanua cavuta kina qo ni nona rogoca toka na nona italanoa o Ratu Sailosi Naitegi nikua, e, na sa toka sara mai o koya na vualiku kei Queensland. Io. Io, na nona lesu tale tiko o koya na vanua e dau susu mai kina, e. Dina sara. Niu rogoca tiko na veiyaca lelevu talanoataka tiko mai qori, ni mai susu toka vei iratou na wekadatou na qele vakavuna. Io. Ena vanua vakaturaga, na koro vakaturaga o Colo-i-Suva. Ni levu vei keda sa da mai rawati keda sa totolo, da sega ni nanuma. Io. Na vanua eda susugi mai kina, e? Ni qai lai, e soli sara ga, ni lai kerekere ga e soli vei kemuni. Dina sara. O ni qai lai veitokoni toka ga ni lako mai dua na oga vakavanua, se caka na soli vakoro, se cava, vakamacalataka mada. Io, keimami se ka lalai mai sa dau lavaki mai na ogaoga mai na koro mai Colo-i-Suva, keimami sa dau veitokoni kina, e? Io. Na veika e dau tukuni mai na soli, se na so na soqo mai na koro e dau vakayacori. Keimami sa dau solia sara ga neimami gu, au sa dau raici na tamaqu, vakabula sara tiko vei na vuvale nei Navitalai Sorovi, ratou na tiko beka qo mai Taqairua mai Colo-i-Suva. Tamaqu dau vei ira na dau veitokoni sara vakalevu vei ira na koro mai Colo-i-Suva. Vakavinavinaka sara vei ira kece na turaga, vuqa vei ira sara mai vakacegu. Na nodra solia tu na nodra yalovinaka, na qele, me keimami teitei kina, me keimami tara vale kina. Me vaka sa tukuna tu qori Lavo, e, keimami sa mai rawati keimami, rawati neimami bula, neimami vuli. Ia me keimami vakavinavinaka lesu tale tiko ena vanua. E dodonu. Na kena nodra yalovinaka. Ena gauna ya, e, ni keimami gole tu mai na, gole mai waitui, keimami gole tu mai na veiyanuyanu, e. Io. Mai Kadavu, mai Lau, mai Vanua Levu, keimami sa mai tu i Colo-i-Suva, koro ya keimami sa mai wili sara tu ga. Au noqu tubu cake tiko mai niu sa ka lailai, au nanuma tiko ga ni gone ga ni Colo-i-Suva. Sa ka levu tiko mai, au sa qai vaka meu yalomatuataki au mai. Au sa qai dau rogoca tiko na vosa vakaDavu e vale, o na, ratou gole tiko mai na weka mai Kadavu, sa qai yalomatuataka. Oi, au sa qai dau tarogi rau na qase. Keitou mai tu vakacava i ke? Sa qai tukuni gona ni a liu gona mai na noqu tutu Semi Cakaunitavuki. Vakabula sara tiko vei noqu tata e Sava, o ratou na vuvale na Cakaunitavuki mai Wailevu, Tavuki, Kadavu, eratou tiko mai Colo-i-Suva. Na tukaqu o tutu Semi, erau veiganeni kei na marama Buqu, na noqu yaca, na tinai noqu na. Ena nodratou a mai kerekere, sa mai soli nodratou qele, sa qai gole tale ga noqu ta, sa ratou qai lai kere qele tale ga i Colo-i-Suva, sa qai soli vei keitou neitou tiki ni qele, ko keitou tiko kina qo. O kila na veitauro beka na tiki ni gauna oqo mo vakavinavinaka vakalevu sara vei iratou na turaga marama ni koro Colo-i-Suva, ena nodra yalovinaka, me na nodra solia tu na nodra qele, na nodra iyau, me keimami mai bula kina na gole mai yanuyanu, me mai sagasagataki na vuli kei na cakacaka. Na kena inaki sara ga na vatavata qo, Doctor T, me da dau ira na vakarorogo tiko mai na seviti ni bula vinaka ena veiyasai vuravura na Bula Salome Radini Talatala Koro. Ka na bibi me da dau vakavulici ira na luveda, me ra kakua ni ra dau guilecava na nodra itekitekivu, na vanua eda dau susu mai kina. Dina. Me da kakua ni guilecavi ira na noda itubutubu. Me da dau rokovi ira na qase ni vanua. Era veitokonitaka, raica na noda susu cake mai. Dina. O iko sa mai cavuta sara tu qo, Doctor T, o sa mai professor sara tu. Io. Ena university qo Hawaii, ra raica na kai vuravura, sa mai matanataka sara tiko dua na vatavata qo. E sa kilai levu tu mai Viti vata kei vuravura. Io, o ratou na wekadatou mai Colo-i-Suva, ratou kila toka qori na gone ga mai Colo-i-Suva. Dina me kaya tiko au marama ni Kadavu. Io. Au vakawati na bukibuki, ratou kaya toka mai na wekadatou mai Colo-i-Suva. Warai, warai. Warai, qori na gone ga mai Colo-i-Suva. Io, gone ga mai Taqairoi. Sa dua na talanoa rogorogo vinaka, e? Dina. Kila mai na noda vanua da susu mai kina. Dina. E, da beci, e? Vaka na italanoa ni Ratu Sailosi Naiteqe nikua. Isa. E vakaciriloloma ni da vakasamataka, e? Dina sara. Sega ni kena ibalebale me da vuli vinaka. Kevaka tiko vei keda na yalomatua, eda dau vakarokoroko, eda dau cakacaka, na veivakalougatataki e tu e matada, e? Dina sara. E sega ni kena ibalebale me dua e dravudravua se dua e vakaloloma. Ni tu na veika era da vakayacora. Dina. Me da rawati keda kina, e? Dina sara. Drau bula maleka. Isa. E sa na itasiri. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa dina. Io, ni bula Nakwa, ni bula maleka. Io. Vei kemudou kece sara na veiwekani ena vanua vakaturaga o Naitasiri. Sa dina. Da vakanakonako ni da donuya mai dua na tiki ni gauna oqo, me da mai veiwasei, me vaka au makua oti tiko ena vula i Nuqalevu. Sa da veitalanoataka tiko na yasana vakaturaga o Nadroga Navosa. Na vula i Sevu, eda gade na yasana o Ba. Ena vula sa mai oti, na vula i Kelikeli, eda gade ena yasana o Ra. Ia nikua, eda sa na gole mai ena vanua vakaturaga o Naitasiri. Vakabula sara tiko vei kemunu taucoko sara na veituraga bale, veimarama bale, na veivanua taucoko sara, na veidela ni yavu tabu, keirau cavubaleta saka tiko na veiwatini ena yakavi vinaka nikua. Ena ni rau vakatulou saka tiko ya ni soli na gauna, soli tiko na icegu, me da mai veilagoaki, me da mai veitalanoa na veiwekani me baleta tiko ga na vanua vakaturaga o Naitasiri, na kena rairai totoka, na kena veiulunivanua, na kena veivunikau, na kena veiuciwai. Eda raica na vanua o Naitasiri e dua na vanua bulabula, e? E bulabula na kena qele, bulabula na kau, na manumanu, na veiuciwai. Ia na ka na isa na dua na veitalanoataka tiko nikua, e Lavo? Dua na vinaka. Ia, ni bula vinaka sara vei kemuni taucoko sara na sema tiko vakadra. Ia. Ena vanua vaka Naitasiri ni sema tiko mai ena galo nikua. Ena tomani tiko ga na noda veitalanoa me baleta na vanua vakaturaga o Naitasiri. Lavo? Io, vinaka, Tarisi, au kila na vula tale ga qo ena levu sara na wekada era na mai vakatarogi tiko, vakabibi sara ga na nodatou yasana vakaturaga o Naitasiri. Me ra lako mai so na turaga bale, marama bale, cauravou, na goneyalewa. Au kila sa tiko na ituvatuva, sa mai tekivutaka nikua na wekadatou Ratu Sailosi Naiteqe. Ia. Veitalanoa maleka, kila na macawa mai qo e tiko tale e vica na turaga, so o Koli Sawabu. Sa vakamalemaleka tiko o Koli Sawabu me talanoa. So na italanoataka wale ga na qito, na modre, me talanoataka tale ga o Koli na vuli. Ia. Vuli vata kei na sasaga, na lako i vavalagi. Ni so na ka qo era raica tu na wekada. Dua na ka vinaka tukuna toka o Sailosi nikua. Na veika, na market sa dole vuravura qo na qito, e. Dina sara. Ia, keira yalodina na icauravou me ra tereni na kena ivalavala vinakati. Veitokoni tubutubu, na yasana sa tu na nodra kalavo. Dina. Sa rawa ni vakatoso ira na qito, e. Ia, dua na rai vinaka ya. Au vakabauta ni so tale ga na marama sa ra vakarau tiko, Doctor T, e. me ra gole mai, me ra mai vakatarogi tale ga. Io. Io. Vakavinavinaka sara tiko vica na marama sa ra lomasoli tiko, da marautaka ni a mai veitalanoa na macawa sa oti o Semaima Lagilagi, gone yalewa ni Tamavua-o-Koro. Keirau sa veitalanoa tale tiko me na lesu tale mai. Baleta ni dua na itavi levu e qarava tiko o koya na koro o Tamavua, ena nona cakacaka vata tiko o koya vata kei ira na itabagone. Ena vuku ni dua na ka sa ra sotava tiko qo ena koro Tamavua, ena kena sa dau mai katavilataki tiko na nodra tiki ni qele. Donu. Vakauasivi na nodra koro makawa, ka tiko tale ga kina na nodra ibulubulu na nodra qase. E marautaka ni keirau veitalanoa kei Semaima, e sa mani taroga mai o koya na cava me ratou cakava me kakua ni vakacacani na nodratou koro makawa. Au sa qai mani kerei Semaima me veitaratara ena Fiji Museum. Koya gona kina na qai gole mai o Semaima me talanoataka na veika eratou sotava tiko na koro Tamavua, baleta ni ratou toka volekata sara ga na loma ni siti levu o Suva, ena dredre eratou sotava na veivakatorocaketaki, e vakauasivi na kena sa volitaki eso na qele, e volitaki tu vakalewa. Dua na ka qo eda na rawa ni da mai volia, e Lavo? Donu. Io. Ka kece na ka ni vakatataro. Vinaka ni sa sema tiko koya levu na tabana lelevu. Na ivatavata qo ena vukea na veitalanoa me rawa ni da vakaramataka kece kina. Dina. Sega wale ga ni o koya se na koro Tamavua, na veikoro tale ga na noda, na yasana 14, eda sotava tu na ituvaki vata ga ya. Io. Sa soli tu na qele, so na gauna ra vakaio tu na tukada. Io. Era sega ni kila tu na cava ra sainitaka. Io. Ia ni da kila vinaka na lawa e vauca na qele. Io. Se na lawa ni museum, se na bulubulu, se na veikoro makawa. Io. Na ivatavata qori era vukei ira me ra cakava kina eso na ka me tarovi kina. Io. Na kena caka eso na veivakatorocaketaki kevaka e okata tiko na vanua vaya. Me ra kakua ni yalolailai, e? Kua ni yalolailai. Me kua ni nanuma, isa, na neitou qele qo se ratou volitaka sara tu ratou na neitou qase. Na 1800 va na, e? Ia, e tiko na lawa e rawa ni muri me vakasukai lesu tale mai na qele. Taura mada ga na qele qo mai Tamavua. Na kena itukutuku lekaleka ga ni na Bindi Brothers e volia tiko na qele, tukuna ratou sa volia tiko na nodratou ibulubulu. Na lawa e vauca na ibulubulu, e vauca tiko na lawa na Fiji Museum. E rawa ni mai tarovi me kakua ni soli vei iratou, me ratou talaraka na ibulubulu. Bulubulu se na yavu makawa, se na veika kece ka vakamareqeti kei keda, e. E tiko na lawa, kevaka e vauca na lawa, ena sega ni rawa ni ratou cakava kina dua na ka. Me vakalesui tale mai na itaukei dina ni qele, baleta ni iyau mareqeti e tiko kea, e rawa ni taqomaki. Ena vuku ni lawa. Donu. Ia, ena veitalanoa nikua, Doctor T, na cava sa vakarautaki tu me veitalanoa tukutuku kei Naitasiri, veikorokoro ena yasana vakaturaga o Naitasiri, na icavuti ni yasana, na veitikina makawa, na veitikina vou, na veikorokoro, vata kei o ira na wekada era sa bau rogo toka ena yasana qo, e? Ia. Me sa daru tekivu sara. Donu. Ia. Bula maleka. Bula, bula maleka, ia. Io, kila ni vuqa vei keda eda sa da rogoca tu vakawasoma na yasana oqo Naitasiri. Ia, e dua toka na vanua vakaitamera, e tukuni tiko ni ikarua ni yasana e levu taudua e Viti, na kena imatai yasana levu taudua o Ba. Tiko ga o Ba, tarava sara o Naitasiri, e rauta tiko ni 1666 na kilomita vakarivirivi, e, na kena raba na vanua kece e umana na vanua o Naitasiri, ena 217, e donuya ni 177,678 na wiliwili ni turaga, marama, e, kei ira na gone, tabusaka yani, era wili ena gauna ni wili lewe ni vanua na 2017. Sa dina. Ia, ia sa bau vakasamataka ya, 166,000 na square kilometer ya. Me karua ni yasana levu, sa bau dua na vanua vakaitamera ya. Qai o raica ni yasana qo e vaka me landlock era kaya. E tiko na tadrua ni lima tiko na tale na yasana. Mape qo. Eda raica tale mada qo na mape eda sarava tiko mai na veivula sa oti. Eda se tiko ga qo ena yanuyanu o Viti Levu, e Lavo? Dusia mada mai na vanua tou sa vuli oti mai kina. Bula vinaka Isere Nakama. Io. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka vei na turaga naita, ni sema tiko mai. Ben Valentine, dou bula vinaka mai Namalata. Io. Mai Kadavu. Tiko qo na yasana Nadroga na Vosa. Ke raica era lai sema vata tale tiko ga ena lomadonu kei Viti Levu. Nadroga kei Navosa, sa qai lako na yasana o Ba, wili kina o Yasawa, e. Na yasana Nadroga Navosa, e wili tale tiko ga kina na Yatu Mamanuca. Io. Na veiyanuyanu ko ra ciri voleka toka qo, volekata na marina qo i Nadi. Sa qai lako na yasana o Ba, Sa qai tu vakaoti na macawa sa oti na yasana qo o Ra. Ra. Ia. Sa na vakaitamera tale ga. Sa qai tou lako qo mai qo na loma ni vanua. Tou sa bera ni lako na baravi me yaco mai Tailevu na vula mai qo. Tou sa tarai na itasiri ni rau sema sara tu ga. Dina. Vata kei na yasana vakaturaga o Ra ena Vualiku, vata kei Ba ena Vuaira, e? Dina sara. Ia, Vuaira kei na itasiri. Ka dina taucoko. Qo da rai tale mada qo dua na mape qo, e? Mape qo e lelevu sara na veitalanoa na yasana o Ra. Dua na ka lavo na nodra taleitaka. Io. E vica ra kerekere mai, ra kerea mai dua na kena ilavelave. Io. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ia Lavo. Donu, qo toso tiko ga na noda vuli, levu na veitalanoa vaqo eda mai veitalanoa tiko nikua. Eda na vulica sara mada ga na jokaravi kei Viti. Io. Ni vuqa vei keda, eda dau kaya tu, isa, o yau gone ni Viti, e sega ni dua e vakacala ya. Ia, io, qo na noda lesoni mada ga ni vuli jokaravi. Io, kila na qai oti qo, Doctor T, na qai laurai tale ga mai so na mape ni matanitu makawa. Io. Ena veiyasana makawa se na veimatanitu makawa era vakavulavulica toka na yasana o Naitasiri. Dina. Io, qo mada ga na mape qo ni se bera na mata ni koronivuli levu na 1945, e? Io. Na wasewase mada ga era sa mai wasea na gauna vakoloni. Matanitu vakoloni, o Toga, o Nadroga, o Nadi, o Lautoka. Bau tu dua tale ga na yasana o Lautoka. Toka ya o Ba, sa qai toka o Colo North. Colo North e rau tawasei rau toka na yasana o Ba kei Ra, e? Sa qai tiko o Colo West, sa qai sura sobu mai Serua. O Namosi toka qo, sa qai toka qo o Colo East, sa qai lako vaqo ena tokalau o Tailevu, sa qai sura mai vei Naitasiri. Sa qai toka qo o Rewa, me lai sema tale sa na dua, e? O Rewa rau wase rua toka ya, e? Ia, wase rua toka ya. Kena ibalebale ke o raica tiko na Naitasiri, e gutuwa mai loma ni vanua me yaco sara wasawasa. Kena ibalebale o Suva ya, rairai a qali tu beka ga i Naitasiri, se cava Lavo? Ia, na vosa. Qai toka na mape qo. Ia, na kena veivosa kece ga na tikina makawa tale ga o Vuna, me robota sara vakadua na vanua ya. Dina sara ga. Era matanitu vanua qaqa, ko koya. Ia, qo na matanitu vanua, e? Matanitu vanua ya, ia. Kevaka raica qo se bera na 1942 na mata ni koronivuli levu, e? Before 1945, e? Ia. Vinaka. O, wilika toka qo voleka na 13 beka na yasana lelevu, e? Isa, bula vinaka naita Emily Benefield. Ia. Isa, dou bula, dou bula naka, marama naita. Oti sa qai sura qo, ni oti na 1945, oti na koronivuli levu, e? Mai dua na veisau. Ia, o kila na gauna tale ga qo sa mai tiko kina na talai veivuke sa bale. Ia. O Ratu Sir Lala Sukuna, me vakararawataka na nodra cakacaka, e, na loma ni yasana. Mai na 13 sa mai wase qo me dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu. Me walu na yasana, e. O Nadroga na Vosa, Ba, o Ra, o Tailevu, Naitasiri, o Rewa, Namosi, vata kei Serua. Dina sara. Dina taucoko. Totoka, e? Ia, mai na 13 ya ke vakasamataka sa yali kina o Colo West. O Colo North vata kei Colo East, e? Eratou sa mai coko vata ya, sa lako laivi tale ga Lautoka. Lautoka sa wili ga i Ba, e? Io. Sa dina. Ko e levu na kena vakabibi mada ga Colo East sa toro kece vakadua ni ya Naitasiri. Sa dina. Me rau lai sota vata kei Ra, e? Io. O Ra sa qai sema mai vei Colo North vata kei Ba. E vaka tale ga kina o sa yali o Lautoka. O Nadi sa wili vata coko i Ba. Ba. O Nadroga na Vosa sa rau mai coko vata kei Colo East. Colo West. Colo West, sorry. Io. Sa dina. Ena iwasewase vou qo me ni oti na koronivuli levu, e? Totoka, totoka. Io. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vei keda na, kemuni na sema tiko mai ena veiyasai vuravura kei na veiyasai Viti, ena toso tiko ga ni noda veitalanoa, ena vuku tiko ga na noda sarava tiko qo na jokaravi kei Viti Levu, e? Na nodra veitosoyaki na noda qase, na veiveisau tale ga qai mai cakava na matanitu vakoloni. Io, levu ga na veiveisau e mai yaco. Eda raica toka qo na yasana o Ba, sa mai wase toka ya vata kei Naitasiri. Me vaka nikua, eda na raica tiko ga na yasana taucoko Naitasiri. E vica na uciwai eratou drodro mai, e Lavo? Ia, na veitalanoa ena qai toso ni oti qo ni raica ni lima na uciwai lelevu, e. Sa dina. Na kena vosa vavalagi era mai vola na kena ripoti na drainage, e. Wow. Era curu takosovo tiko mai na yasana vakaturaga qo. Ia. Totoka. Ia. Qo sa da qai mai raica qo na wasewase ni mape au sa dau vakaraitaka tiko yani ena nodratou sa qai mai biuta vata na matanitu vakoloni. Ia. Ena tolu na matanitu eda sa kila tu nikua, na matanitu vakaturaga o Kubuna, Burebasaga, vata kei na vanua o Tovata, matanitu qaqa, na ratou na Buinimaseva. dau cavuti tiko, e. Ia eda raica o Naitasiri, eratou qali tiko ena vanua o Kubuna. Ke o raica Naitasiri tale ga e toka sara ga koya na kena lomadonu ni vica na yasana lelevu qo, Rewa, o Namosi, o Nadroga, Navosa, o Ba, o Ra vata kei Tailevu, e. Dina. Ia, almost landlock, e. Dina sara. Ia, ni da qai raica so na kena taoni qo, ni Mutawaya, Mesamabula North, Tamavua, Namade, Tecero, vakasamataka tiko e so na wekada. Na nodra bula taucoko era toka voli ga Naitasiri, vakataki kemudou mai Colo-i-Suva. Dou lako ga mai Suva ya, lesu tale lai toka kea. Lako mai na vuli, na vuli ka kecekece mai caka i Suva. Lai vuli e Cakobau, se o lako i Nabua Primary, Secondary. Ia. Ena yasana kece ga Naitasiri. Yasana kece tiko ga Naitasiri. So, dina sara ga. So na veitalanoa qo na ka au raica tiko, dua na ka na yasana vakaitamera qo. Ia. E vaka e levu na tamata da dau beca tu, se ra sega ni vaka ra dau kauwaitaka tu, e. Ia. Sa ra kauwaitaka ga me ra lako mai na veikoro lelevu me ra mai tu kina. Era liaca tiko na bula levu e solia na yasana Naitasiri, vata kei na yalayala, vata kei na iyaubula. Era lako mai vei na veiyasana lelevu qo, e. Dina sara ga. Ka dina taucoko, e? Ko tale vica tale na mape, vica na mape da na sarava tiko nikua, ena bibi tiko ga ni noda raica na vanua e tiko kina o Naitasiri, e? Io. Na vanua kecekece qo. Dua na vanua sautu, io, sautu ena veika bula, na kau, na manumanu, me vaka au sa cavuta tiko mai liu ya, Lavo. Vata kei na gauna tale ga vakoloni, dua na ka na nodra cabe cake i kea o ira na italatala, o ira na dau, na gone ni tei China. Io. E levu sara ga na kai valagi era vola ena nodra journal, ena nodra sasaga cake toka me ra cakacaka vata kei ira na veivanua, ena veikorokoro, ena bati ni uciwai, na Wainimala, na Waidina. Io. E? Io, o koya mada na, o se gone lada. Io. Se dou bau mai nomu nona mai volitaki China. Io, na kena gone sala ga na bilibili, Doctor T. Io. Kila keda tiko vaya mai Ba, mai Nadroga, vanua sigasiga vakayagataki vakalevu na ose. But o keitou na loma ni colo, Naitasiri, Namosi, na yaco tale vei iratou na wekadatou mai Wainibuka. Sa kena gone sala ga na HMS, e? Nukabeka. Vei ira ga na bilibili, tawa na China, na moli, na dalo. So na China e tawa matua mai vei na bilibili, Doctor T. Io. Qai mai yaco ina qali, mai yaco qori i Gusuniwai, sa dreu na China. Sa mai dreu. Dreu na China. E, sa vakaloloma. Vaka tale ga kina na moli, e. Dina. E beci matua, vodo mai vei na bilibili, qai mai yaco na Gusuniwai, sa dreu na moli. Ke balebale me gole sara mai na, i qo na nodra vanua karakara qo, e? Io. Tamani soko so mai ya. Me yaco vakadua ina uciwai, kemudou dou gole mai Nausori, e? Io. Io. Ia na gone levu, gone levu sa levu na wai, e? Sa viri ga na bilibili, vutu e wai, toso. Oti ya sa qai gole na dini cavu. Dina sara. Ia. Ia ra lakova ga na tolo ni wai lelevu, e? Ia, levu na wekadatou mai Naitasiri, mai Colo, sa vakalele tiko na dini cavu, e? Dina sara ga. Ia, e gaunisala wai ga. Baleta ni rawarawa ni ra tolo ni wai lelevu, era wai kaukauwa, era muria ga na wai. Rawa ni vakamacalataka mada qo, Lavo, qo na dua na mape qo e se vakaraitaka qo na vanua makawa. E? Ko na rawa ni cavuta mada qo? Io, o toka qo mada ga qo, ena Naitasiri. Mada ga Naitasiri, toka qo na tikina o Naitasiri, tikina makawa, e? Io, tikina makawa, rawa ni da kaya, e, tikina cokovata, e? Sa qai tiko qo Waimaro, sa qai tiko qo Lomaivuna. Io, sa qai tiko mai Colo ya o Matailobau, e? Sa qai toka sara ya o cei, o Wainimala. Wainimala toka. Wainimala toka, io. Io. Io, totoka dina ni da raica, e, na wasewase ki ni vanua mai Naitasiri, io. Donu sara ga o HMS no come back. Io. E, sena na tadra, io, na bilibili, e, o Lavo qo dau vodo bilibili sa koya Ladariki. Io. E, na se cauravou lailai dau vodo bilibili. Io, keitou muri mai na Waidina, e? Muri mai na Waidina, sa qai mai sota vata kei na so na wai lelevu mai na Wainimala. Sa dina. Io, sa qai gutuwa mai na Wainibuka ni sa mai voleka sara i ra, e? Io, so na gauna viri mai na bilibili, Doctor T, dau vakayagataki na bitu karakarawa sa matua, e? Sa dina. Io, qai vodo tiko mai na bilibili, so na gauna mai kamusu na bilibili, tolo ni wai. Sa dina. Io, kaukauwa ni wai ya? Kaukauwa ni wai, lave mada na China, na moli, lai biu toka i vanua. Ratou lai kerea vei iratou na koro voleka, kevaka sa mai yaco na qali. Sa dina. Sa kerea vei iratou, kerea mada so nomudou isele, a lai musu tale mai na bitu. Musu mai na bitu me viri tale na bilibili. Biu tale na kaukauwa na bilibili, qai gutu vakasobu mai. Isa. Tamani cakacaka levu qo, viavia tolu se va na siga tiko i wai. Ko ka qai mai yaco Nausori se mai yaco i na vanua mai yaco kina na Wanawaqa. Sa ko na China matua sa dreu. Ko na moli ko droka tiko mai ya sa mai dreu vana bilibili. Totoka. Totoka, cakacaka levu. Orait, rau, tamani viaki. Isa, tamani dredre, isa na dredre na yalo vo. Vinaka na vosota. A mai yaga na vodo bilibili, sa mai rawata na vuli, sa mai qasenivuli. Io, sa da mai cegu toka vakalailai. Io, dua mada na kena cegu lada. E, qo da raica toka dua na mape, na mape qo se toro sara mai na 1902. E veivakurabutaki dina da raica ni volai tiko kina qo na vanua makawa, e? Io. Dua sara ga na tikina makawa sara mada ga o Naitasiri ga. Io. Sa qai tiko Waimaro. Io. Sa qai tiko Lomaivuna. Io. O Matailobau. Io. Vata kei Wainimala. Sa qai, sa dina. Totoka, e? Qo dua na mape makawa qo. Ena veimatanitu vanua makawa. Io, veimatanitu makawa, e? O toka mada ga qo raici o Rewa, qo toka ga o Rewa, dua tani ga o Rewa, dua tani o Noco. Io. O Nakelo, o Bau. Sa qai toka o Bau, io. Sa qai toka Verata. Sawakasa, Wainibuka, na Korotubu, na Lau, Saivou. Ko ira kece qo Rakiraki, ko keitou veitalanoa tiko kina na macawa sa oti, e dua totoka meda sarava, e. E so na mape makawa vaqo, qo na kena se volai mai na 1900. Qo se qai tekivu kina, e, na kena mai biu vata na noda matanitu, e. Io, totoka vakaoti. Vei keda na sarasara tiko mai. E, au nuitaka ni o ni marautaka na sarava mada ga e so na mape, ena kena biu toka vei keda meda sarava na tikina makawa. Ni se bera ni sa da qai mai raica na veitikina vovou, kei na veikorokoro. Ena keirau na cavuta yani, ena siga nikua. Kevaka e tiko e so beka na koro beka, Lavo, e? Kevaka keirau cavuta cala, keirau kere veivosoti. Keirau kerekere tiko ga yani, kevaka e tiko na kena e donu vei kemudrau, ni qai wasea mai. E? Ko ga qo e vica na itukutuku keirau kunea. Ia na wiliwili tamata daru sa cavuta oti, Lavo, e? Ia. Ia, qo. Ia, na tikina cokovata makawa, e? Na lima, e, ko sa da sarava ena mape. Lima na tikina makawa. O Naitasiri, o Lomaivuna, o Waimaro, Matailobau, vata kei Wainimala. E ratou na lima na tikina makawa, e? E yacana tikina cokovata. Io. E, lima na tikina cokovata. Sa qai toso tiko mai na gauna, sa qai veiveisau, sa qai mai tiko na tikina vovou, ko sa da qai mai donuya beka o keda na kawatamata tabusaka yani, e? Eda bula saka tiko ena yakavi vinaka nikua. Qo e vica na tikina vovou. Mai na ono, e ono ya se lima? Lima? Lima. Lima ki na 16. Io, 16. Io. Io, na mata ni tikina o Naitasiri. Na kena, na karua ni tikina o Vuna. Sa qai o Veria. Sa qai o Navuakece. Na tikina o Rara. Sa qai tiko na tikina o Nabaitavo. Tikina o Waidina. O Soloira. Vata kei na tikina o Matailobau. A qai tiko tale na kena vo o Waima, na tikina o Lutu, tikina o Nagonenicolo, tikina o Noimalu, tikina o Muaira, tikina o Nadaravakawalu, kei na kena ika16 o Nabobuco. E, da raica ya na, ko na kena vovou ko se da donuya tiko nikua, e Lavo? Io, totoka dina, e? Da raica vica na tikina qo, Doctor T, na qai lako mai o Professor Robert Nicoll, e? Io. Ko na Colo East, koya sa qai vidavidai ya me qai cokovata kei na vica na yasana lelevu voli kei na Naitasiri, totoka kina veitikina makawa, matanitu makawa, e? Noimalu, toka ya o Muaira. Io. Sema tale ga me vakalailai kina na Gone ni Colo. Io. Vaka tale ga kina tikina levu qo Soloira, e? Isa. Era mai vakaitavi tale ga ira na ivalu ya. Na ivalu ni Colo Wo. Vakabibi tiko na yasana Colo East, e? Baleta ni sa bera ni lako mai o cei ya, o Sir Arthur Gordon. Ia, vakasamataka ni tolu na mataivalu ya tala yani o Cakobau, e? Me ratou muri, dua me muri mai vaya mai na yasana vakaturaga qo Naitasiri. E dua me lai muri mai Ba. E dua me wavoki yani qo i Colo West, i Nadroga na Vosa, e? Ko na mataivalu ya, na nodratou dui dro mai kina. Ena nodratou vua, ratou sega ni rawata na kaba koro. Ia ko raica na veitalanoa ya vei Doctor Robert Nicoll, rogorogo vinaka na nona ivola. E vakamacalataki sara toka ga na ratou na veitikina lelevu. Na tikina lelevu ya, e? Eratou a wili tu ena Colo West vata kei na Colo East, e? Noimalu, o Muaira vata kei Soloira. Wili tale ga kina o na Gone ni Colo, Nadaravakawalu beka tale ga. Ia, o na kerea ga mo wilika tale, o na wilika kece mai tekivu mai na 1 me yacova na 16, vei kemuni na dau vola tiko na itukutuku, na tikina vovou, o Naitasiri, o Vuna, o Viria, Navuakece, Rara, Nabaitavo, Waidina, Soloira, Matailobau, Waima, Lutu, Nagone ni Colo, Noimalu, Muaira, Ladaravakawalu kei na Bobuco. Totoka dina ni da rogoca na yaca ni veivanua kece qo. Au kila ni so vei kemuni na sema tiko mai, o ni na sema tiko na veivanua kecekece qo. So tale beka ga era na kaya mai, "Isa, qo beka na yaca beka ni noqu mataqali, se qo beka na yaca ni noqu yavusa." Ni da rogoca na mataqali yaca ni vanua beka vaka oqo, keirau vakatulou saka tiko yani kina, eda na kila kina na sema vakaveiwekani. Qo meda na gole yani na veitikina vovou, eda na qai raica na nodra icavuti, keirau na cavuta tale beka ga na yaca ni veikorokoro, e? Ia, tekivu mada mai Lavo. Naka, na tikina, mata ni tikina, na tikina vou na iTasiri, na kena icavuti vakavanua, vei kemudou na wekaqu, na Matanikutu, na Vua na Gone Turaga na Qaranivalu. Qo na veikoro e kovuta tiko na tikina qo vakaturaga qo na iTasiri. O Navuso, Tamavua, Kalabu, Vuniniudrovu, Kasavu, Nacokaika, Naganivatu, Nakini, Natowaika, Delaidamanu, Waitolu, vata kei Dreki ni Waila. Dreki. Dreki Waila. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10, 11, 12 na koro. Ena tikina vakaturaga na iTasiri. Valavala sara toka 12. Io, totoka, e? Donu. Io, totoka ni da raica na veiyaca ni vanua qo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, Sulesi Soro, turaga ni Vuniniudrovu. Sema sara tiko mai qo o koya mai Australia. Drau bula tamana. Bula vinaka Suli. Io, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na vakarorogo mai na veitalanoa qo. Rogorogo vinaka, e, ni da gade mada yani na nomudou yasana. Yasana vakaturaga, vanua bulabula, vanua drokadroka. Vuqa vei keimami na vulagi mai, keimami sa mai rawata tu neimami bula ena vuku ni nomudou yalonakwa na turaga, marama bale ni vanua vakaturaga na iTasiri. Kena ikarua, eda na gole yani na tikina o Vuna. Na icavuti vakaturaga ki vua na Roko Tui Vuna, na turaga na Vunivalu. Sa dina. Na koro eratou wili kina o Sawani, o Navatuvula kei Colo-i-Suva. Isa, dou bula maleka. Ia. Dou bula, dou bula maleka. Isa, au dau vakasamataka tu, e, na veivanua kecekece qo, keimami se lakova tu na gauna keimami se ka lalai kina, e. Ia. Ia, na gauna sa da qai mai qase cake qo, da qai rai lesu, e, da qai raica na nodra rai yawa o ira na noda qase na gauna e liu, vakatalega kina o iratou na neimami dui tubutubu. Ena digidigi me keimami mai tu ena veivanua kecekece qo, me keimami susu mai kina. Eratou na kila vinaka na wekaqu qo na tikina turaga qo i Vuna. Na bibi ni tikina Vuna ena matanitu na Bukabuka, ni tiko sara ga na mataki. Vuna. Mai na Bukabuka. Sa dina. Na tikina Vuna da qai raica na bibi ni tikina qo na tikina qaqa, e. Au vakasamataka ni dua na marama se dua na turaga a veitaratara tiko na vula rua sa oti, Doctor T. E semata tiko mai na isema kei Vuna qo. Na tikina Vuna kei Vuna e tiko mai Taveuni. Donu. Ni vakamacalataka tiko mai o koya ka sema tale tiko ga vei iratou mai Suvavou. Suvavou, io. Io. Ni ratou na kedratou isema, kena ibalebale isema ya isema makawa. Nodra veilakoyaki na noda qase. Io. Ko rogorogo vinaka kina na veitalanoa nei Ratu Sailosi. Na itegi nikua na isema e toka ya, e. I Sawani ki Cio na Qali. Dina sara. Io. Dina sara. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, ni sema tiko mai Josefa Tuidevo, vinaka, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko mai, e. Da raica na yaca ni veivanua, na yaca ni veicavuti, ni tu, ni ke sa cavuti tiko yani qo, e semata tu na veivanua taucoko, e Lavo? Donu. Eratou na Vuna mai Taveuni, sema lesu tale mai, e levu vei ira sema lesu tale tiko mai Viti Levu. Dua na ka au taleitaka tale ga, ni ra vakarorogo, donu, Doctor T, nodra vakarorogo tiko mai na wekada na veiyasai Viti. Na veidelaniyavu, na veiyasai vuravura, na nona talanoa toka nikua o Sailosi Naitega, na wekada tu mai Sawani Koro, e. Io. Nona kaya toka o koya ni rawa ni lakova lesu tale na ono na itabatamata ni nona itubutubu, e. Dina. Na yasana vei nona itubutubu marama, vanua e nodra mai kina na wai ni sucu. Dina sara. Vata kei na vanua eratou sema kina nodratou koro turaga, na vanua vakaturaga na Qali. Ena yavusa Verata, e. O so na mataqali vuli vaya, eda kaya beka da sa lai tu i vavalagi. Se da sa vuli vinaka. Qo na vuli me da lesu kina. O keda meda ga na itubutubu, me da vakavulici ira sara ga na luveda. Dina, tokona. Me ra kilai ira vinaka. Baleta ni matata na keda isema, Na veivanua eda na lako kina e rawarawa na noda semati keda kei ira na wekada, e? Dina sara ga. Ke dina sa lako mai na rarama, na lotu, na ka kece qo. Sa da mai rawati keda tu, ia na ka qo me kakua ni yali. Ni yali vei keda ena noda ivakavuvuli e vale. Me ra vakavulica na luveda me ra kila, e? Dua na ka rogorogo vinaka ni raica koya toka ni ratou toka mai ya na vualiku kei Queensland. Rau na vosa vaka Naitasiri e bau toka na vale. Ori na cegu, e? Dina. Ia, rau vaveitalanoa kei principal qai tu na boy vata kei tamana. Kidacala o Ratu sa rabolaka na vakamacala vakavalagi o luvena. Ia, matata. Baleta ni ra cavuta tu ga veisiga e koronivuli. Dina. Ia. Vinaka, da gole yani na kena ikatolu ni tikina, tikina o Viria. Vanua Lavo? Vinaka, tikina o Viria, dou bula maleka, na kedratou icavuti, na koro levu, vua na turaga na Vunivalu. Na tikina vakaturaga o Viria, e vica toka oqo na kena koro. Viria, Naqali, Namuamua, Gusuisavu, Navolau, Natavea, Natavera. Sa dina. E dua mada ga, e levu sara mada ga na yaca ni koro, e? Vaqo, au sa dau rogorogoci Viria tu ga o Naqali, e? Dina sara. So tale na yaca ni koro vovou oqo, au sa qai rogoca mada ga vakadua, e? Io, dina mada ga niu susu mai Naitasiri, sa tiko ga na vanua au sa dau matau kina, e? Ia oqo da qai mai cakava tale tiko na vuli qo na ivatavata oqo. Levu tale na ka, e? Io. Eda vulica, e Lavo? Kila, dua na ka da dau, mada ga da mai tiko vavalagi, da raica vei ira na kai valagi na nodra bula, they very balanced, e? O keda, dua na ka e dau laurai tiko vei keda, Doctor T. So na gauna sa da, ni vaka da vakaliuca na lotu, sa da taura sara ga vakaukauwa. Se da toso vua na vuli, sa da biuta tale na veika kecekece i tuba. Sa da saga sara ga na vuli, veitalia na nomu kilai iko sega ni dua na ka. Ia na da mai bula maliwai ira tiko na veimatagatamata mada ga na veiyasai vuravura. Da qai raica na nodra bula na vosa valagi ya, they very balanced. Kila, era cakacaka, era cakacaka. E vagauna na ka kece. Vagauna, era vuli, era vuli, era qito, era qito. Io. Lotu, lotu. Lotu, era lotu. Io, vuli, vuli. Na ka kecekece, vei keda na iTaukei, dua na ka me da vulica, e? Na vanua me da, cava na kena vosa beka vakaviti ya, me da balance taki keda. Me veiraurau. Dina sara. Na ka eda cakava, e? Ka eda cakava. Io. A qai tiko tale qo na tikina o Navuakece. Donu. Tikina o Navuakece, na kena icavuti, vakaturaga i Navuakece, vua na turaga na Vunivalu. Vica na koro e cavuti tiko qo, o Navutu, Nawaqabena, Korovou, Vatuili, Delaiwamale kei Waisa. Sa dina. Sa dina. Ia. E cava na so na yaca ni koro qo sa bau rogorogo vinaka dina, e, mada ga ni da rogoca vaka ivakaibalebale. Donu. Ono na koro e tiko na tikina vakaturaga o Navuakece. Navuakece. Ia. Io, toso tiko. Na tikina o Rara, na kena icavuti vakaturaga, Naqaranikula, vua na turaga na Vunivalu. Io, totoka. Na veikorokoro na tikina o Rara, o Naluwai, o Waidracia, vata kei Nasau. Totoka. E, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke tiko tale so tale na yaca ni koro, se so tale na ka vaya me biu mai, ni qai tovolea mo ni qai taipataka ga mai ra, ena vuku ni veivakadidike eso keirau sa vakasokumuna mai, e, me mai wasei yani vei keda na siga nikua. Okei, na tikina o Nabaitavo, na kena icavuti vakaturaga i Burenitu, vua na turaga na Vunivalu, sa dina. Ia. Ka tale na Burenitu qo. Ko tu vulica tiko mai na yasana o Ra, e? Na koro e rau volai tiko qo, o Nabaitavo vata kei Navoka. Ia. Vaka tale ga kina na tikina sa qai oti ga ya o Rara. Na tikina o Rara, yavusa levu, e? Sa dina. Ia. Tailevu, levu na ra bini kina na kai Rara. Vaka tale ga kina qo Burenitu. Sa dina. Ia, Burenitu, Tailevu. Ia, na gauna tou cavuti Burenitu tiko na mai Ra. E so ra cavuta tiko na mai na Burenitu qo mai Naitasiri. O, sa dina, e? Sa sema vata qo, Nabaitavo sara ga. Ia. Oi, totoka, totoka. Toso tiko ga na vuli, qo na tikina o Waidina, Lavo? Ia. Tikina o Waidina, dua na wekada e taroga tiko mai qo, Amelia Cabelou, e vakacava beka na Bukaluka e wili vei? Qo, sa na vakarau wilika yani qo, Amelia. Na Bukaluka e tiko sara ga na tikina o Waidina. Kena icavuti, Waimaro, na marama na Roko Tui Waimaro. Ia. Ia, da kila vinaka na Roko Tui Waimaro, na marama ya Divater sara sa mai leqa. Ia, koya sara ga na kena marama bale. Na veikorokoro Nabukaluka, o Nadakuni, o Lomai, Vanuakula, Nauluvatu, Navurevure, o Wainawaqa, Nasirotu, Nasele, Nasevou, vata kei Delailasekau, e? A, dina. Tamani binibini koro levu qo, e? Te vodo i Namosi, da sivita tiko na veikorokoro qo. Ia. Nabukaluka, Nadakuni, Lomai, Vanuakula, Nauluvatu, Navurevure, Wainawaqa, Nasirotu, Nasele, Naseuvou, vata kei Delailasekau. Isa, totoka, e, Lavo. Da dau, keitou vodo na basi me keitou bau kabe e Namosi, keitou sivita tiko na veikorokoro qo e bati ni gaunisala. Io, a, dina, me Lavo. Koya tikina levu, e? Ia. Sa dina, totoka. Levu sara ga na veikorokoro. E vica na koro, e ratou vica tu ga, tolu. Io. O vaka na tikina Dorecawa, Nabaitava e rua ga. Io. O Rara e rua. Sa dina. Io, koya tikina Wailevu, dua na ka na isema makawa. Io. E bini tu na tikina Waidina. A, sa rogorogo vinaka tiko. Dou bula, dou bula nako na tikina o Waidina, vei kemuni kece na veikorokoro. Io. Ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko. Io, ni vuta sobu mai na bilibili na HMS Nokambeck, Doctor T, ni otioti ga na otioti ni koro Waivaka. Sa ratou veitaravi sara ga mai na koro kece qo na tikina Waidina. Isa. Baleta ratou vakanavo sobu sara ga mai na uciwai na Waidina. Io, isa, na koro Delailasekau. Io, koro Delailasekau, Nasevou, Nasele, Nasirotu. Sirotu, Wainawaqa, Navurevure kece ya. Isa. Sa qai lako sobu mai ya, io. Nadakuni toka vaka tale vaqo i loma ni vanua. I bati ni wai vaqo i muri. Io, vata kei Nabukaluka. Isa. I liu sa bera na gaunisala koya me tani na qali me lako vakadua na Waidina. Dua na Waidina na imawi me lako na koro. Io. Na HMS, koya sara tu ga na lakolako sobu mai. Sa dina, bilibili ga. Io, koya ko ra veikilai vinaka kina o ratou na tukaqu, o ratou na tukaqu vakavica. Ena veiwekani lako kecekece na veikorokoro qo. Baleta ni nodra gaunisala ga o ira na wai. Wai. Na wai, na bilibili. Ia koya sa bulabula, sa ra veiwekani vinaka. Gauna nikua sa lako na basi, sa pasi ga na basi. Io. Sa warai na kele, warai na veitalanoa. Au dau taleitaka so na gauna vodo na basi ra dau veivakabulataki. Io. Veivakabulataki so na kena turaga, ra vodo mai. Isa, ni bula nako. Io. A lako sara na veitalanoa, ni bula maleka. Io. Ratou veikilai, veivosaki tiko ratou na qase. Io. Ia au diva me ra kila tale ga o koya na gone, Lavo. Io, baleta ratou na kau e maroro toka. Io, totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Io, toso sara, tikina o Soloira. Io. O na qo, o yau, tikina o Soloira, vinaka, maleka. Na tikina o Soloira, na kedratou icavuti ra caya, Waimaro. Na turaga na tiko Waimaro. Io. Sa. E tolu ga na koro e tiko na tikina vakaturaga qo. Waikalou, o Navatukia, vata kei Vunidawa. Sa dina. O, totoka. Io. Raica, Navatukia, dua tale na yaca ni koro makawa mai ra, ko dau ra wilika tiko na siga, e? Navatukia. Baleta ra sema kece ga. Io, qo raica o Waimaro qo, o Soloira, ko na tikina na matanitu makawa, e? Qo matanitu makawa. Vakataki o Waimaro, io. Totoka vakaoti. Matanitu kaukaua, e? Vinaka vakalevu, qo da gole sara yani qo ena tikina o Matailobau. Isa, na nodratou icavuti vakaturaga i Siko i Nabena na itaukei ni walu. Io, sa dina. O, totoka vakaoti, e? Rogorogo vinaka. Sa qai tiko na kena veikorokoro qo, o Nairukuruku, Navuniasi, Taulevu, Delaitoga, vata kei Nabena. Sa dina. Isa. Ko e dua, rua, tolu, va, lima. Lima na veikorokoro tou tiko na tikina o Matailobau. Naka, toso tiko. Maleka, maleka vakalevu, Tarisi. Na tikina o Waima. Na kedratou icavuti, Siko na Koroqele, na turaga na Vunivalu. A, dina. Cavuta tale mada, e? Siko na Koroqele, na turaga na Vunivalu. E tolu na koro ena tikina vakaturaga oqo. Na Korovatu, Naqara, vata kei Vuisiga. A, dina. Totoka, totoka dina, e? O vakatulou saka vei iratou na qoaqoa. Na qoaqoa na Korovatu. Naqara kei Vuisiga. Ia, dou bula maleka. Ia. Dou bula, dou bula nako. Qo e dua na itaba, na veivakaraitaka yani na 2016, e a caka beka kina na Adi Naitasiri, ena ruku ni wavu mai Nausori, ena nodratou siga na Naitasiri, Naitasiri Festival. Qo na kedratou itaba, ratou na marama ni Waima, ena nodratou mai meke tiko, ratou mai veivakamarautaki tiko na marama ena 2016. Totoka dina, e? Qo mai na Siriya Park, mai Nausori. E, sa na cava e na drau ni cibi, se na drau ni makete. Io, laurai mada na cava beka ratou. O kila, ko beka na kila. Era o na dua na wekada na levu e cuma na nodratou kau na makete, o kei na cibi. Isa. Totoka, e? Tu qo na kena ivakananumi, ko ra na marama ni Waima. Na. Ia, toso sara tiko na veitalanoa, meda gole qo na tikina o Lutu. Io. Na kena icavuti vakaturaga e Lutu vua na turaga na Tui Lutu. Na koro e wili kina Lutu, na Vuniyaro vata kei Nukuloa. E tolu na koro ya, e tikina o Lutu. Tolu na koro. Sa da qai lako qo na tikina o na gone ni colo. Ia, tikina o gone ni colo na kena icavuti e Waimaro. Delai na Ulucavu, na turaga na Vunivalu. Ia. Qo na kedratou koro vakaturaga na tikina na gone ni colo. Na koro Sule, Waibalavu, na Waisomo, Wairuarua, na Salia, Lasalevu, vata kei Udu. Vata kei Udu, e? O, raica. Cavuta tale mada. Na koro Sule, Waibalavu, na Waisomo, Wairuarua, na Salia, Lasalevu, vata kei na koro Udu. Isa. Na gone ni colo, e? Na gone ni colo. Raica na Udu, e? Raica na levu na veivanua e Viti e tiko na veikorokoro, e? Raica na tiko Udu. Kunea mai Kabara, vei tale na veivanua tale toka na veivanua levu. Io, totoka dina, e? Na nodra veitosaki tu na qase, era toso vata tu kei na nodra kauta tu na yaca ni vanua, e? Sa dina. Qo na tikina o Noimalu, na kena icavuti, Railevu na Tui, na Kurukuru Vakatini. Sa dina. Sa dina. Qo na kena veikoro, o na Rokoroko Yawa, Korovou, o Matawailevu, o Nasava, na Sauvere, vata kei Tubarua. E? Na wilika tale beka yani, na koro, na Rokoroko Yawa, Korovou, Matawailevu, Nasava, na Sauvere, vata kei Tubarua. E, totoka, e? Na Kurukuru Vakatini. Sa dina. Kurukuru Vakatini, dua na yavusa levu. Kurukuru Vakatini. Tiko tale ga na nomudou isema mai Namosi, e? Tiko kece. Rogorogo vinaka dina. Tiko tale qo dua na tikina, Lavo? Tikina o Moera, na kena icavuti, na Vunitivi vua na turaga na Vunivalu. Sa dina. Na tivi na Vunitavola. Na kena koro Lutu, Matainasau, Waibasaga, Bote na Ulu, Sawanikula, na Buka ni Vatu, na Bulibuli na Kuru, ni vosota, Bulibuli na Kuru, vata kei na Dovu. Na wilika tale mada, na Dovu, Bulibuli na Kuru, na Buka ni Vatu, Sawanikula, Bote na Ulu, Waibasaga, Matainasau, vata kei na koro vakaturaga o Lutu. Sa dina. Isa, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na veikorokoro oqo. Sa lesu sara mai Matainasau, neitou a laki vuli kina na, se vuli tiko na University ni Ceva, keimami a lai vakadidike e Naitasiri. Keitou lai tiko sara ga ena koro Matainasau. Vakavinavinaka sara tiko vei ira kece na marama, turaga ni koro oqo Matainasau, ena nodra veikauwaitaki vei keimami na gone vuli mai na University ni Ceva. Nodra veikauwaitaki, ra dolava na nodra vale me keimami laki moce ka vakacegu kina, na veivakani, na veivakamarautaki, keimami marautaka vakalevu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara na veikorokoro, kemudou gole i Naivucini, vei tale na koro, e? Io, koya tale ga ya mai Matainasau. Neimami gole kina na gone vuli. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, na tikina oqo na Daravakawalu. Na kena icavuti vakaturaga i Navatusila, na turaga na Vunivalu. Na koro e wili kina o Naivucini, Saumakia, Naitauvoli, vata kei Nuku. Sa na koro rua tale ga keitou sa lesu tale ga mai kina. Naitauvoli vata kei Naivucini. Na veikauwaitaki tale ga, Lavo, ni veivakadidike. Sa dina. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani, na veikorokoro keimami dau gole yani kina vakadidike ena nomuni dau veikauwaitaki vei keimami. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka, na otioti ni koro na tikina vakaturaga o Naitasiri, o Nabobuco, e? Ia. Nabobuco na kena icavuti o Bureca, vua na turaga na Tui Nabobuco. E lima toka ga na kena koro na tikina vakaturaga oqo. Na Qelewai, Rewasau, Nasiriti, Nasoqo vata kei Roma. A dina. Io. O tamai Noqeca, o tamai Sersio, na e vakawati sara na tikina vakaturaga oqo, e. Ena koro Nasiriti. Io. Na koro Nasiriti. Io, na marama na tinai tamai Noqeca o Salote na Kudakuya. Na o tinana e lako sara mai na koro mai Roma. Sa dina. Io, qo sa na de mai cake. Na de mai Monasavu. Io. Sa ra lai sota tale na yasana vakaturaga o Ba. Dina sara. Sa lai cumuta tale yani na ulunivanua levu ya o Tomunivi. Vata kei na yasana o Ra, e. Dina sara. Totoka dina, e, ni da veitalanoataka na siga nikua, ratou na veitikina vovou, mai na lima na tikina cokovata, eda sa wilika mai ya. Io. Na tikina o Naitasiri, Lomaivuna, Waimaro, Matailobau, vata kei Wainimala. Koya ko ratou na wasewase levu, e, ko da raica tiko ya ko na mape, eda raica tiko e liu ya. Ia mai na le lima ya sa qai mai ra yaco kina oqo e 16 na tikina vovou, o Naitasiri, o Vuna, Viria, Navuakece, Rara, Nabaitavo, Waidina, Soloira, Matailobau, o Waima, Lutu, na Gone ni Colo, Noimalu, Moira, Nadaravakawalu, vata kei Nabobuco. Kena veivosoti vei kemudou na vakairau mai Naitasiri, na veitikina e walu beka na koro ena lutu tiko, o ira cavuti rawa, e? Ia, au vakasamataka tiko dua na koro oqo na Dovu. E sega ni, au vakabauta ni dodonu beka me tiko na tikina ya o cei, o Nadaravakawalu. Orait, o ira Nadaravakawalu. Ko na vanua ko ka tiko ko gole kina na vuli ya. Oi. E, walai tale liu. Io. Io, e levu na koro era, io. Qo na Dovu. Qo na Dovu tiko, na Dovu tiko, io. Tiko na Dovu e wili e Moira. Tikina o Moira, io, tiko na Dovu. Ko ko reni rova. Ena levu beka na koro ena sini cavuti. Io, o reni dua na koya. Io. Qo na toso tiko, se vo tale tiko tolu tale na macawa. Okay. Io, ni kevaka e walu na koro e lutu, keirau na qai cavuta ena macawa mai qoi. Baleta ni qo na ivatavata ni vuli, io, vatavata ni veiwasei, na warai ni taucoko sara na ka keirau wasa ya vei kemunu. Kevaka e so na koya e cavuti sakasaka, keirau kere veivosoti saka tiko ya. Kevaka e walu tale na koro e warai ni cavuti ya, nu qai vola mai, na qai wasei ya na macawa tale mai qoi. Ia. Bau vakasamataka na uliuli taucoko ni koro na yasana o Naitasiri? Warai au sa, au wasewasea na vakarabailevu vaqo. Io, o kila, voleka beka tiko na 90 vakacaca. Me na qai wili tale na kena iwiliwili taucoko. Ia, rauta me karua ni yasana levu taudua e Viti. E sega wale ga na iwiliwili ni tamata, me vaka da sa raica tiko na levu ni wiliwili ni lewe ni vanua. Ena wili lewe ni vanua na 2017, e 177 678, e. Ia, da rai tale ga na umaqele tale ga, e dua na yasana vakaitamera. Vakasamataka tiko mada ga na yasana mada ga oqo, e na qele, na veiyaubula. Eda na qai veitalanoataka tiko, e. Ia. Donu, donu Nako, io. Isa, vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemunu taucoko sara na sema tiko mai. Sa da yacova mai qo na vula i Gasau, sa mai va na yasana e Viti sa da gade ia. Ia qo se vo tale tiko e 10. 10 tale na yasana, vei kemudou na yasana mai Rewa, dou wawa tiko tou na yacayava e. Io. Yasana o Kadavu, Tailevu beka na vula o Me, na vula mai qoi, na vula i doi, o na yasana o Tailevu vata kei na, vata kei Rotuma. E rau na qali vata tiko, baleta ni lima tiko nodratou mua ni macawa, e. Ia dou kua ni leqa na wekaqu mai na yasana o Rewa. Keitou na yacayava e, dou wawa tiko mai. Io. Isa, kua ni leqa, vinaka. Dua na ka wale ga au via wilika qo, Doctor T, e cavuta toka qo ni yasana o Naitasiri e tekivu mai Laucala Bay, na Suva Peninsula, e gutuwa cake me lai yacova na ulunivanua o Tomanivi. Mount Victoria, the highest peak located at the Nadrau Plateau, e. Ka vakasamataka ya na balavu ni vanua mada ga e ciciva tiko. Mai na ucuna sara ya mai Suva, me lai yaco vakadua na wasawasa, e? Wasawasa, e? Totoka. Ia, de vakasamataka mada ga na uma ni qele ya, 1000 666 na square kilometer. Na kena levu. Vata kei so mada ga na ka au vinakata meu wilika qo, Doctor T. Na veikoro vakavavalagi e dabeca tiko na yasana qo, e? Dina. Io, me vaka da sa kila levu tu ya, na koro o Nasinu. Sa mai veisautaki me taoni, sa Nasinu town. Sa qai toka kina qo so na kena veikoro vakavoleka, suburb, e? O Waila, Makoi, Nasinu, Kalabu, Tovata, Kinoya. Yaco sara Kinoya. Laqere, Nadera, Nepani, Nadawa, Valelevu, Nakasi, Naveiwakau, Samabula North, Tamavua, Namadi, vakasamataka ya, Tacerua, Wailoku, Cunningham, e Culture, all within the border of Naitasiri. Sa rauta me cavuta toka na vakamacala na turaga ni valagi ya. Ni tekivu sara mai na ucu i Suva Peninsula o Laucala Bay me kauta cake mai na vualiku ya, na vua i ra, e? Me lai yaco vakadua na ulunivanua ya. Io, me rau yala kina vata kei na yasana vakaturaga o Ra vata kei Ba, na ulunivanua o Tomuni. Tamani yasana vakaitamera. Io. E tiko na kena tamata era sa vakarogo i Viti. E tiko tale ga na kena iyau bula. Me cavu tiko ga qo, era ni da tukuna beka o Sigatoka na is the salad bowl of the West. Naitasiri is the salad bowl of the East. Sa dina. Era da kaya. Dina sara ga. Io. Absolutely. Baleta sa gole ga ni qele qo na tamata era mai teitei, era mai lisi, era mai cakacakataka. Dina. Na yasana vakaturaga qo me sovaraka tiko mai kina na veivakalougatataki ena loma ni koro lelevu qo era toka i Suva. E lako tiko mai, era lako mai na wekada mai yanuyanu, sa qai toka na yasana vakaturaga qo. Era tara kina na kena veikoro lelevu. Dina. Era mai bula tu kina na wekada era vulagi. Era sa mai vakatoka tu ni ra kai Viti. Turaga ni Viti, marama ni Viti, era na wekada na Idia. Io. O ira na wekada na Loma. China. O ira mada ga era lako mai na China, na gauna vakoloni. O ira na wekada na Loma, era mai cokovata, era mai veiwatini kei keda na iTaukei. Era sa mai wilika tu na yasana o Naitasiri. Io. So na gauna da veitalanoa, o keitou tiko mai vei, Samabula North. Se o keitou tiko mai Naveiwakau, se mai Nakasi, se mai Nadera. E yasana kece o Naitasiri. Ia, e dua na ka ni vuli meda na vulica nikua, na veivanua kece era dabe tiko kina, na veikorokoro lelevu qo era dabe tiko ena qele ni yasana vakaturaga o ratou na wekadatou mai Naitasiri. Ia, dou bula maleka. Dina sara ga. Vinaka, vinaka Lavo. Ia. Io, sa qai tiko tale ya na dam mai Monasavu. Dua na ka qo au via vakanakonakotaki ira ia na veiwekani ena vanua vaka na Bobuco, e? Ena colo kei Viti Levu, ena nodra sole tu beka na nodra qele kei na nodra iyau, me rawa kina ni tu na livaliva vei keda kece na veiyasai Viti, e? Da vakavinavinaka kina na Monasavu Hydro, e vakayagataki tiko na uciwai na Nanuku. Nanuku River, e dola na 1983. E kena isau vakailavo e rauta tiko ni 234 na milioni na ilavo ni Merika. Ena gauna nai, e? Na kena mai tara na uciwai, na kena mai vakataotaki na dam, e dua na dam, e? Monasavu Hydro. Io, mada ga au via wasea vei keda na vakarorogo tiko nikua. Au taleitaka vakalevu na veitalanoa nikua ni me levu tale na ka au mai vulica, noqu tubu cake tiko ga, au nanuma tiko ga ni dua tiko ga na dam o Monasavu, e? Au sa qai raica au ni levu tale tu na uciwai tale era sa ra qai mai lati me rawa ni vakarabelevutaki kina na soso ni wai mai colo e Lavo. Donu. E tiko ia o Waisavulevu, sa qai tiko tale ga na Nadarivatu Hydro Scheme. Io, na Nadarivatu Hydro Scheme qai mai dola tiko na 2012. A se ciwa ga na yabaki sa oti. E? Dina sara. Io. Io. Au sa qai mai kila tiko qo. Io, sa, io, o Monasavu e tekivu mai na rua na udolu vica, vosa tiko, 1983, e? Sa qai Waisavulevu, oti e dua na yabaki, 1984. A Waisavulevu. Vaka me ra cakava tiko na isoso ni wai, e dua na ivakaso. Sa qai lako tale mai na ivakaso levu. Sa qai gole tale mai. Baleta beka qo ni sa toso rabelevu tiko beka na noda wiliwili, e Lavo? Ia, na keda iwiliwili, o vakamacalataka, vakasamataka Doctor T, na Fiji Electricity Authority, na FEA, dua yacana tu i liu, e? Mai na 1977, e vakaiotaka kina na matanitu. Vakasamataka ya sa qai oti ga e vitu na yabaki na nona tu vakataki koya o Viti, me tara kina na dam qo mai Monasavu. Vakasamataka na sovea sa caka oti. Na cava na vuna e lai digitaki kina na isoso ni wai ena yasana vakaturaga qo, vakabibi na tikina na Bobuco. Na otioti ni tikina koto au veitalanoataka tiko nikua. Na nodratou iyaubula sa vinakata na matanitu me lai dabe kea na iqaqi ni livaliva qo. E tekivu na cakacaka mai na 1978 me yacova na 1982, lima na yabaki. Vei keda na veiwekani, e levu vei keda sa da kila tu na kena tara na dam qo. Sa qai vakaoti, commission taki me tekivu na kena qaqi na livaliva ena 1983. Me vaka au cavuta kaya, Doctor T, na ilavo ni Amerika mai na 1978 e vakayagataki kina e 234 na milioni na ilavo ni Amerika. E 15 na milioni na ilavo ni Amerika e solia mai na matanitu na World Bank. Sa qai cakacakataki koya na matanitu o Viti mai na nodratou veivuke na FEA, me vaqarai mai na vo ni lavo ya me tarai kina na dam qo. Da vakasamataka na gauna beka sara nei ni Alliance Party, da kaya beka na turaga o Ratu Sir Kamisese Mara, e a nona liutaka mai na matanitu me mai vakayacori na cakacaka vakaitamera ya. Vakasamataka na cakacaka era lako mai na tamata na veiyasai vuravura, na engineer, me ra mai cakacaka ena gaunisala ya me lako cake i Wailoa, ko na vanua me dabe toka kina na hydro power station. Ni sa tara na dam, sa qai tukuni ni vakacicivi sobu mai ena loma ni 5.4 na kilomita na tanala. Me qai mai coba kina na turbine e dabe toka yani na Wailoa Power Station, e? Ia, e vakasamataki na kena vola tukutukutaki ni va na turbine vakaitamera, e 20 na megawatts e dua na turbine qo. E va na ka levu qo e produce taki kina na livaliva. Ena dam mai Monasavu through the Wailoa Power Station, e 80 na megawatts. Ia. O koya e vakawaqari Viti tu mai na gauna ya. Da vakasamataka sa oti beka qo e 37 kei na 38 na yabaki na kena sa cici tu mai, e? Ia, e dua na ka na nodra cakacakataka o ira me vakalutuki mai na tanala ya me ra lai vana na turbine me cawiri kina, me tekivu qaqi kina na livaliva, e? E mai na gauna ya e vakania tiko na dam mai Monasavu e 49 na pasede na livaliva taucoko e Viti. Ia na gauna oqo sa mai lutu sobu sara, Doctor T, ena vuku ni toso cake ni wiliwili ni lewe ni vanua, toso cake na bula ni yaya, sa toso cake tale ga na kena vinakati na kaukauwa, e? Koya sa mani toso kina na matanitu me vaqara tale e levu tale na ivurevure ni kaukauwa e vure mai vanawai, e? Na hydroelectric stations, power plant, e? Koya sa qai caka mai ya mai Nadarivatu. Sa qai toso na yasana vakaturaga o Ba. Ia, daru raica tiko ya na, o cei na tikina o Sikituru. Dabe toka kina dua na dam. Me ra na veivuke. Ia, na kena nodra vakavinavinaka vei ira na wekada na turaga ni yasana vakaturaga na Bobuco. Na tikina Bobuco, na yasana Naitasiri. Na nodra solia na nodra qele me cakacakataki kina na cakacaka qo. Ia, o kila ni a dua tale ga na gauna ya e mai qai mai polotikitaki beka ni kena sagai me saumi vakailavo na cakacaka mai caka. Ia, ya dua tani tale na veitalanoa. Dua tale na veitalanoa, e? Ia, na veitalanoa nikua da na raica tiko mada ga. Ia. Na nodra vakaio na veituraga bale. Ra mai veitalanoa beka kei na turaga kovana beka. Gauna tiko ya. O Ratu George Cakobau beka me soli na vanua ya. Me rawa ni qaqi mai kina na livaliva. O koya da mai tiko kina qo ena loma tiko ga ni vanua ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Dina sara ga. Ia. Io, au vakatokona ka o koya Lavo, e. E dina ni se tiko so na rarawa, na vutu ni yalo. Ia. E tu. Tu. Ia, na veitalanoa nikua da na veitalanoataka mada ga na veitalanoa ni veika sa mai yaco. Ia. E dua na vuli levu vei keda me da vakavinavinakataki ira na iTaukei ni veiyaubula vaka oqo. Dau vuqa na gauna e vaka e dau lailai beka na gauna me da dau vakavinavinaka. Donu. Mada ga au vakatoro mada ga dua na gauna oqo ni o yau, au qai sucu cake mai, meu tubu cake mai Colo-i-Suva, au sa tabaka na livaliva. Au sa tabaka na vakasaribariba ni livaliva. Ia, so na gauna au tabaka tu na vakasaribariba, au sega tu ni vakasamataka, au tiko mai Colo-i-Suva, ia na wai e lako sara tiko mai i Monasavu, e. Ia, ni se da gone da sega ni kila na veitalanoataki ni qele, na veika va e yaco. Ia, so na gauna ena qai sureti beka mai so na noda vulagi ena vula oqo, me ra qai mai veitalanoataka mada e so na ulutaga me baleta na kena dau vakayagataki na qele. Rairai beka ena gauna oqo me da vuli mai ena veika sa yaco oti, me da raica na veigauna sa tu qo i liu vei keda, kevaka na mani yaco beka mai so tale na veivakatorocaketaki. Ena yaco mai sa ka bibi me ra veivosakitaka vakadodonu na tabana vakasainisi se o ira na taukei ni qele, Lavo. Me ra vuli, me ra raica kevaka mani keli na kopa mai Namosi, na cava na vakacaca ena yaco ena veiuciwai. Kevaka ena caka na dam mai Namosi, na cava ena yaco ena veiika, na vo, na siribeli, na veika kece era tu e wai. na cava ena yacovi ira. Na veika ya me da vakasamataka, e? Ni sa na caka na de mai Namosi, na cava ena yaco ena veikorokoro ko ra tiko mai ra. E so na mataqali taro lelevu e dodonu me da tarogi keda kina, e? Vakasamataka, Doctor T, na 80, na 30 vakacaca na yabaki na gauna sa commission taki kina na Monasavu Hydro me sa qaqa na livaliva kei Viti. Ni 16 na tikina edaru wilika tiko qo. E sivita beka na 60 na pasede ni veitikina qo e sega tu ni ra vakalivaliva. Vakasamataka ya ena dua na gauna balavu. E vatavata qo sega ni vatavata ni veicadruvi, qo na vatavata ni vakasama. Rai lesu vei ira beka ra veiliutaki tiko na vakamatanitu na gauna qo. Sa oti na gauna ni rai vakabutobuto. Tou rawa ni lai kacivaka tiko na Kalou na nodatou gunu yasana kadua. Ia ni tou mai rai na koro, boko tu na livaliva. Da qai vakasamataka na Kalou eda qarava, o ira veiliutaki na matanitu, na veika kecekece ya. Dodonu me sa na veisau sara ga vakalevu na noda rai, e? Ni vica wale tiko ga na yabaki qo, sa qai dodo kina na livaliva. Vua na levu na veitikina na veikoro vakaturaga. Ena sega ni tara, ia eratou qaqia tiko mai na livaliva. Na livaliva, me mai waqa kina na noda veivalevale. Ia, na cava na vuna e qai ratou lai toro vakaimuri sara na livaliva? Io. Au kaya eda tautaroga, e? Io. Ni nodratou na kena iyau. Io. Dodonu me liu vei iratou na livaliva, ratou qai mai otioti sara. Io, eda sega ni kila, sa dau mosi tale vei au ni da dau vakasamataka. Eratou taura beka tiko na sede ni lisi, na veiqele koya e vakayagataki ya. Na veiduru ni wa koya e kauta mai kina na livaliva mai na Wailoa Power Station, me mai yacova sara na transformer levu koya e dabe toka qori e Cunningham. Qele kece vaka Naitasiri. Sa dina. Vakasamataka, e? Qele kece vaka. Ia, dua na ka vakavure vakasama vei keda. Sa toso cake noda vuli, toso noda qaravi Kalou. Sa rarama vakalevu o keda. Ia, sa na mataqali ka qo vei ira beka na wekada era na lai taura so na itutu lelevu. Qo na ka me da dau veitalanoataka, ni da tamata vuli, sa veisau noda rai me, e donu vinaka na ka o kaya tiko, Doctor T. E vinakata tiko na matanitu qo me dabe mai Namosi e tolu na iqaqi ni livaliva hydro vakaitamera. Dua e dabe e Wainikoro i Luva. Ia, dua na wai cudrucudru tale ga ya. E dua e dabe voleka i Wainikovu, me voleka yani na Kavu, na koro na Kavu. Ena yasana tiko ga Namosi. E dua e dabe tale e Uluiwevaka. Ena yasana tiko ga Namosi. So na veitalanoa ya, au a rogoca tiko na vula tolu sa oti, dodonu me caka kina dua na public consultation levu, me cakava na matanitu. Me rawa ni vakaio ni sa vakarau caka na cakacaka. Io, sa bera ga ni caka dua na consultation. Era sa butobuto tu ga na wekada me ra rogoca na veitalanoa, me vaka au kaya tiko ya, me sa caka na veitalanoa. Veitalanoa vakasavasava. Kevaka sa kau tiko mai, vakayagataki tiko mai na iyau bula ena yasana o Naitasiri, me ra mai bula kina na lewe i Viti. Era caka bisinisi, era caka ilavo, na veika kece era sa caka tu ni. Era rawata nodra milioni. Ia, vakacava me lesu tale mada na veivuke vei ira na wekada eratou dabe tiko mai na dela ni soso. Ia. Qai ka ni veitalanoa tiko ya. Ni lako tiko na vula oqo, me da qai raica kina na veika oqo ena yaco tiko ena noda veiyasana kece i Viti. Ena lai yaco yani Vanua Levu. Ena lai yaco yani na matanitu o Cakaudrove, Macuata. Ena lai yaco vei ira na wekada lewe, ena tarai keda kece. Me da rai tiko kina vakayalomatua. Se vakacava, Doctor T? Donu, donu sara ga, io. So na ka vaqo eda dau rogoca, dau mosi vei keda, e? Ia, qo ni sa da vuli, sa da rawata na, sa ra tu ena kena turaga marama era sa tu na veitabana livaliva, veitabana ni qele, na veika kece vaqo sa dodonu me lesu tale na kena itukutuku, me lesu tale vei ira na taukei ni vanua, na kena veivosakitaki, na kena rawa na ilavo, me donu me lesu tale, me sema lesu tale vei ira na taukei ni vanua. Me yaga tale vei ira, e? Levu na tabana era qarava tiko ya, dua ya na TLTB, dua ratou tabana veitarogi vanua, dua ratou na FEA. Sa qai tiko ira na kabani ni loya me vakalawataki na ka. Io. Sa qai tiko ira na dau ni vakasala. Sa qai tiko na kabani levu era lako mai. Au vakasamataka tiko mada ga na dam e lako tiko mai vakarau tara qo i Namosi. E lako tiko mai qo dua na kabani na Hydro Fiji. Ia Hydro Fiji, eratou mai fomtaka na kabani qo, e dua tiko ga na matailalai era caka bisinisi tiko ga mai Namosi. Ia, na kena vakarau tara na dam qo, eratou lai fomtaka na kabani me caka kina na Hydro Fiji. Ia na vakanananu tiko na Hydro qo, ni oti e 30 na yabaki, ni oti na copper mine mai na koro, na shares ni livaliva qo ena volitaki tale vei FEA. Se da kaya tiko sa EFL tiko qo. Ia, keda raica e vaka tiko na mona ni bisinisi, e? Ena veitokoni na matanitu, era na vakayagataki na taukei ni qele me cicivaki kina e dua na ka. Ni sa oti na bisinisi ya me lako, na dam ya e sega ni kau Australia. Na dam ya e sega ni kau Japani. Dam ya ena dabe tiko mai na noda dela ni qele. Io, o cei era na qai veiwadra toka? Wadra toka mai o ratou na EFL, wadra toka ni ratou taukei ni qele. Ratou taura nodratou milioni na EFL na loma ni 50, 100 na yabaki mai qo, ra dravudravua na taukei ni qele. E vaka sara ga na ivakaraitaki ni mona sa. Io. Ia sa kena gauna ga me da veitalanoa, me kau cake mai so na ka vaqo, me sa veisau na noda ilakolako. Sa veisau. Io. Io, baleta na uro ni veivakatorocaketaki, na kena uro me lesu sara mada ga vei iratou na taukei ni qele. A dua na ka au dau vaka mo dau rarawataka vakalevu, e. Ni levu na gauna ra gole yani kina o ira na vuku, ra vakoroi, na ka kecekece. Kamikamica na veitalanoa na matai ni gauna, e. Kamikamica. Levu na gauna yaqona na obo tiko takisisinai, e. Ia na gauna sa oti kina na veivosaki ya, sa guileca ko na ka e veivosakitaki. Na milioni ratou taura tiko na lako i Japani, Australia, e warai ni dua na makala, e bau tale vei iratou na taukei ni qele. Koya na au dau vakasamataka tiko, Lavo. Reda ka, eratou sa sauma na taukei ni qele. Ia na nodratou wasa, na nodratou wasa e lailai. Lailai sara, e? Kena ibalebale dua na vuli levu dodonu me caka, e? O ratou taura ga vakadua, o ratou mai cegu tu yani. Kevaka e caka tiko na lisi, ilavo ni lisi e lailai sara. Ia, sa ra na qai wawa tu na taukei ni qele, sa da qai lai wadra tu yani vaqo. Era sa qai wadra tu ira na cicivaka tu na bisinisi levu qo me vakailavotaka na matanitu, se me vakailavotaki ira na dau mai contractor me ra cakacaka kina. Sa qai ra toso cake o ira na nodra toso. Sa da qai vakaloloma tu yani na taukei ni qele. Na da vakasamataka, e? Ia. Sa kena gauna beka ga me da veitalanoa vakararaba. Vakabibi tiko na yasana vakaturaga qo. Io, au na vinakata mo na veisautaka tale mada na veitalanoa, me da na raica mada qo dua na kena ivakaraitaki. Io. Na me baleta qo na tukutuku baleti Sovi Basin. Au kila ni varogo tiko mai qo o Leiasi Radio, o Leiasi, au na veiwasei yani qo dua na itukutuku me baleta na Sovi Basin, e tukuni qo it's a natural wonder. E, ko qo na veibasai ni vakekeli, ko da tukuni tiko qo, na vakekeli, vaqarai tiko qo ni kopa mai na mosi, na veika tale na iyau bula. Ia, dua na ka au dau cibitaka, au dau matataka vakalevu na neitou tabana ni vakekeli mai na Fiji Museum. Vakacava me we look at alternative to mining. What is an alternative to mining? Mining is not the answer to everything. Sa na vosa mada ga vakavavalagi, me da raica ni na noda rai o keda, ni da maroroya na noda iyau bula, na veiyau bula qo da sarava tiko qo. Na veiuciwai, raica na kena rairai totoka. Na veiuciwai era toka qori mai Naitasiri. E? Na rairai vinaka ni uciwai, na veiyau bula era tu e loma. E? Na veikau, na veimanumanu eso, na cava soti tale, Lavo, na ika. E, era maroroi tu. What about if we look after our own environment? Me sa kua mada ni da saga me da raica na ilavo lelevu me tukuni tiko vei keda. Na soli vei kemudou na milioni, na milioni, na milioni, i vei na milioni? O rai dua na milioni e soli mai. Vosota, Lavo, au manene sara na. Io. Io. Gauna oqo me sa da tovolea me da cakacaka vata na kawa iTaukei me taqomaki na noda iyau bula. Kevaka ratou lako yani na National Trust, kevaka ratou lako yani na Department of Environment, na ka bibi me da cakacaka vata me taqomaki na noda veiyau bula. Kevaka e sa mai keli, me mai sagai me vica sagavulu tale na dam, me mai keli ga e vica wale ga na kopa lada. E? Sa ra qai me ra yali kece na veiika, na veimanumanu rairai vinaka ra tu loma ni wai qo. E? Io, vosota via ga qoaqoa noqu laqoa, Lavo. Io. Okay. Io, sa na veisau tale mada vaka au sa cudru mai. Io. Io, kila e dau mosi vei au, e, ni da raica na veivakatorocaketaki e lako tu qo, e, sa ni da cakava qo na boy sa tukuni ga mai na milioni, na milioni, milioni. So ni gauna da veitalanoa mada ga, rawa mada ga e 5 na dola. Se da veitalanoataka, sa rawa sara tiko ni lavo lelevu. Io. Na ka me da vakasamataka na itaukei ni qele, taukei ni vanua, na taqomaki ni noda veikau, na noda veimanumanu, me da nanumi ira tiko mai na noda kawa mai muri. Dua na, Lavo? Dua na ivakaraitaki vinaka, Doctor T, na ivakaraitaki ni Sovi Basin, e? Na Sovi Basin, e ratou cakacaka vata kina e levu na veisoqosoqo, era sega ni caka ilavo, non-profit organization, e? Era mai caka research, sa qai ratou cakacaka vata kei ratou na NLTB, me fomutaki e dua na isoqosoqo me rawa ni taqomaki kina na Sovi Basin. Na Sovi Basin e vaka toka na, e vaka sara ga na bulibuli ni basin, e? Eratou wavolio totoka na ulunivanua me drau sucu. Totoka. E voleka sara yani ena koro ya o Nadakuni, ena dau volekata yani me ra dau takoso cake na vanua ya, e? Ia, eda vakasamataka tiko qo dua na model ke rawa ni cakava beka o Namosi me kakua ni caka na kopa, me ratou vakamuria mada na ka ratou vakayacora na taukei ni qele qo mai na qele vaka Sovi Basin, e? Eratou qai cakacaka vata, sa qai vakaiotaka na matanitu o vuravura ya, na ka ni cava na UCN se cava, Doctor T? IUCN vata kei na Conservation International. Io. me sa curu na Sovi Basin ena vanua taqomaki ena vuravura. Cultural and a biological World Heritage system, e? Io. Na ka e duatani kina na Sovi Basin, e dabe sara toka ga ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia vei keda era vakarorogo tiko mai qo, levu sara ga vei keda era sa kila na nodratou vanua oqo na taukei ni qele. Eratou dau musu kau i ke. Me vata kei na nodratou iyaubula me ratou vagataka, me ratou volitaka, e. Ia nodratou mai cakacaka vata kei iratou na lewe vica na isoqosoqo lelevu ya, sa qai tukuni me ratou compensate-taki se me ratou na saumi vakailavo ena vuku ni nodratou kakua ni vagataka nodratou iyaubula, me sa vaqara mai e vica na kabani lelevu. Na gauna sara ga oqo, e sa dua na sponsor levu tiko ni Sovi Basin o Fiji Waters, e? Ia. Vinaka, vinaka Ulesi Radio. Io. Kila ni koya e cakacaka tiko vei iratou na National Trust. O, donu, vinaka. Io, na Sovi Basin, e? Vinaka vakalevu sara. Ulesi, io. Au na qai sureti beka mai me dau me tou mai veitalanoa kevaka e rawa. Io. Ena vuku ni nomudou cakacaka tiko na kena taqomaki na veiulunivanua rairai totoka, e Lavo? Io, na Sovi Basin. Io. Kila na, kevaka o cala na vakadonutaka toka mai o Ulaiasi na so na veika qo, e umana tiko na ulunivanua qo e 7.7 na milioni na square miles, e? 20 na square kilometer vakarivirivi na vanua e kovuta tiko na vanua taqomaki qo, e? UNESCO World Heritage, e sa qai mai vakadonuya ena ka-28 ni Okotova, 1999. Sa dina. Io. E sa qai mai vakadeitaki ena 2006, e? The largest biological diverse within the Polynesia and Melanesian biodiversity hotspot. O koya na ika-34 ni hotspot na vanua taqomaki ena vuravura. E sa curu cake tiko kina Sovi Basin. Dina sara ga. Ia, vei keda ra vakarorogo tiko mai, kevaka da lako na Google Map, mo tonoka na yanuyanu o Viti, mo lako sobu ena lomadonu na seda kei Viti Levu. O na raica kina na vanua oqo, era sa sigasiga mai na veivanua wavoki. Sa qai mai katabuto toka na vanua oqo. Na Sovi Basin, koya e cavuta tiko ya e 20 na kilomita vakarivirivi, e? Dina sara. Io. O ratou na tabana eratou kovuta tiko vaka na vanua ko e cakacaka tiko na wekada o Ulaiasi, na National Trust of Fiji, e? Levu na manumanu sa nanumi ni ra na vakarau yali vakadua era tiko kina. Dina sara. Long-legged thicket bird, dua ya, na pink-billed parrot finch, ia na shy ground dove, ko e laurai tiko mai Koraniki. Vata kei Korobasabasa, ia, na Kauvadra. Na Kauvadra Range. Ia. E tiko tale ga na vanua ya, vata kei na muscat shining parrot. Sa. Dua na ripote e cakava dua na wekada qo, Sevanaia Tabua. Ena 1983, koya senior land use ena NLTB, na yacana tiko makawa. Native Land Trust Board, e. Sa dina. Qai raica koya ni 11 na mataqali kau, na kau makawa e tiko ena vanua oqo. O Sovi Basin, e? Na dakua beka, na damanu, na yasi, na kauvula, na veikau kece vaya, e? E 11, io. Dina sara. E sa qai ratou cakacaka vata o ratou me formtaki e dua na trust na gauna oqo. Na Fiji Water e dua vei ratou na main sponsor. Sa dina. Me vakailavotaki na kena taqomaki ena vanua ya, e? Io, raica mada o Fiji Water. Fiji Water. E, Fiji Water na kabani ni Amerika. Io. Ratou billionaire, e? Io. Ratou sa lai raica mai na wai naba dua taudua e tiko mai Viti. Io. E kau tiko mai vei nodratou qele na wekadatou mai Ra. So na vanua. O koya eda qai vakasamataka, e? Io. Na kena mai vakayagataki na noda iyaubula. Sa mai matataki Viti tu na yaca oqo na Fiji Water. Sa koto tu mai e bilioni na ilavo. E so tale ga na. Ia, vica na ilavo na e bau tale vei iratou na taukei ni qele. Ia, so tale na taroga tiko na taro na. Ia, sega, na ilavo ya ena lako ga vei iratou na taukei ni qele, baleta na nodratou iyaubula ya. Dodonu me ratou vakayagataka me musu kina na nodratou kau. Ia. Sa qai caka na veiyalayalati mai vei na Fijian Affairs Board, eratou stakeholders tiko kina, e? Na Naitasiri Provincial Council, NLTB, o ira na veisoqosoqo vaka na Fiji Water, vata kei iratou na National Trust of Fiji, na Nature Fiji, sa qai ra cakacaka vata. Na kena sa qai me taqomaki na vanua ya, me ratou vakailavotaki tiko kina. O ratou na wekadatou taukei ni qele, ni ra sa listaki tiko na vanua ya. Listaka tiko TLTB, e? Me vanua taqomaki, me vanua maroroi. Ena lisi au rogoca ni 99 na yabaki. Io. Na kena balavu. Io. 99 na. 99 years. Eda taroga. na lisi ya e lisi veirauti beka na kena iwiliwili, e dodonu beka me vaya na kena isau. E so na taro lelevu, e? Eda na veitalanoataka tiko, Lavo. E rawa ni veitalanoataki, Doctor T, baleta na lisi kece. Na lisi kece eratou vakaiotaka na Native Land Trust Board, na iTLTB tiko qo. E ka kece ga e ka ni veivosaki. Io. O Boso Levu e tiko, kevaka e lako yani dua na vakatutu me lai veitalanoataki ni lailai na ilavo e saumi tiko. E rawa ni ratou vakalevutaka. Io. Me veisautaki na agreement, e? Sa dina. Io. Ni lawa kece ga qo na policy ni cakacaka era vakalawataka ga o keda ga na tamata. Na kena veisautaki, e rawa tale ga ni veisautaki. E ka kecekece ga ni veitalanoa, e? Io. O, e sa donu. Vinaka. Io, ko sa beka ga so na veiulutaga lelevu lalai keirau nanuma me keirau veitalanoa kina vei keda na yakavi nikua, ena kena mai dola tiko na veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Naitasiri. Tiko tale so tale na ka o nanuma mo wasa, Lavo? Dua ga na wekada e cavuta toka mai ga dua na ka, o Sili Lomalagi. Bula vinaka Mata, cavuta toka mai o Sili, e dau kauwaitaka vakalevu ko mataqali radio na nodratou qele na tiko kina na Sobu Bese. Vinaka vakalevu Sili, io. Vinaka sara ni sa veitaratara tiko mai na wekada qo o Ulaiasi, io. Ena vanua e cakacaka tiko kina, kila ni dau taleitaka tale ga vakalevu ko na porokaramu qo. Na kena taqomaki na vanua vata kei na iyaubula. Sobu Bese, au vakasamataka tiko na cakacaka e caka tiko na Coppermine mai Waisei, eratou rivariva bi sara tiko ga vakalevu, e levu na wekada ga me vei ratou kena qele vei keitou mai na Bukabuke. Dua na isoqosoqo levu na eratou saqata vakalevu na kena caka na cakacaka. Eda sa kila tiko mai Viti, io. Koya nodratou itavi sara tiko ga ratou, vakabauta ra cakacaka vata tiko levu vata kei na National Trust of Fiji, Mareqeti Viti, na kena taqomaki na veiyaubula vaqo, e? Io, baleta na yasana o Namosi kei na yasana o Naitasiri, e levu sara na veiyaubula. E tukuni ni vuqa e sega tale ni kune ena dua tale na yasa ni vanua i Viti. Era kune tiko na vanua oqo. Qo mada ga e sa tukuni qo na hotspot, na vuravura taucoko. Io. Dua vei iratou na Sovi Basin. Dua vei iratou na 34 na vuravura, io. Sa totoka dina, kevaka me caka tiko na vuli vaqo ena noda vosa sara ga vakaviti, me da veivakauqeti yani vei ira na taukei ni qele, me da taqomaka na noda veiyaubula. Io. Baleta ni da taqomaka na gauna ga sa tekivu me keli kina, se me musu na veikau, se me veisautaki na drodro ni uciwai, e sa na veisautaka sara ga na tuvaki ni bula ni dua na vanua, e? Ena, io. Ena dredre me veisau tale. Dua na gauna, Doctor T, o koya qase vei au, kila tiko o koya o Viani, o koya geologist, e? Au tarogi koya sara dua na gauna. O dou bau gade mada dua na gauna e Sobi Basin, kaya o keitou lai caka sovea. I Sobi Basin keitou vakaraica kina, keitou vakaqaqara cake na uciwai. Kevaka e kunei kina so na mineralization ni so na vatu, e. Kakua keitou lai keba sara tu na vanua ya. Kakua e dua na vanua sa vagagalu. Kakua na manumanu vuku era manoa. Na ika na duna, na ika droka, na sakelo. E sega ni dua e vasagai ira. Era davo tu ga va na kena tobu. Vakasamataka na nodra tu ira vaka ga na kena buli na vuravura. Mai na ivakatekivu na ura ra qasi ga mai. Ia, na sasalu mada ga ni waidroka, e. Sega ni dua e vasagai. Kakua na bogi sa qai tukuna na kai valagi. Vakawaqara na cina. Sa qai na cina, sa qai vana cake e dua na itutuvi vulavula. Me ratou qai sarava na bogi na veimanumanu vuka na bebe. Era vuka mai, me ra mai ni ra na manumanu na bogi. Ni raica na cina era lako mai. Lako mai na rarama. Era qai mai kabita na tutuvi siti vulavula vakaitamera qo. Ka koya qai lako mai na nodratou, koya na turaga koya qarava na insect, e? Ia, scientist lako mai Australia. Sa qai mai raica ka koya raica na bebe qo. Sa qai tale dua na vanua i Viti e tukuna kina. Ka koya na bogi ni siga mada ga ya, eratou raica rawa beka voleka ni 100. All different types of insects. Koya nanumi ni ra sa yali. Era tu vinaka tu. Era tu vinaka tu mai na Sobi Basin. Ia. Ka koya ratou lako yani varatou vana dua na vunikau e mokoto tu dua na vunikau ya, dua na tamani gata vakaitamera. Gata damu, e. Ka koya na tolona vabe qo. Tamani ka levu. E sega ni wele tu. E wele tu. Lako yani ratou lai vakatara tu. E wele tu. Koya ko sa marautaka dina na taqomaka na matanitu Viti, na National Trust of Fiji. Me ratou vakaio. Ka koya sa qai vakacava, ka koya na noqu lesu mai na siga ya. Au sega ni mai moce vinaka vakadua, mai vakasamataka tiko na ka keitou lai sotava mai Sobi Basin. Ka koya keda sa dau lako na veikau, e? Ia, na vuaka qai rogoca ga dua na ka sa lako, sa gutuwa. Na manumanu ra sa kila, e? Era kila. Io, ka koya na lako na vanua ya, e vagagalu tu. Ka ga parataisi. Ka ga na parataisi. Vakasamataka vaka na kena bula na vuravura mai na ivakatekivu. Totoka. Sega ni dua e vasagai ira. Vaka ga iko tukuna ya, nomudou lai vakakekelea i vei? Na qele levu. Na qele levu, na colo kei Uda Point. Io. Dou lako yani na tuba, e cava ra? Era wele tu ga na ika. Na manumanu, na belo. Na belo, belo e kanakana tu ga i bati ni baravi. Keitou taubale mai yasa ni baravi, o ratou wele ga. E sega mada ga ni sasaga o koya me vuka. Io. Baleta ni sega ni dua e vasagai ira tu. E va sara ga ya na veika bula tu mai na Sobe Basin. Io. Sega ni dua e vasagai ira. Totoka. E vakatabui mada ga me dau lako. Kevaka e dau lako ya me taura na veivakadonui. Sa dina. Vei iratou na isoqosoqo me tiko vei koya na veivakadonui, na approval. Qo lako i Sobe Basin, e? Sa dina. Na kena yadravi me tu vakamatau. Sa mani vakatekivu me yacova oqo. E tiko ga ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Naitasiri. Ia. Ena veitalanoa tiko na vula oqo. Na yasana vakaturaga, dou bula maleka na wekaqu mai Naitasiri. Totoka, totoka. Rota, io, tomana tale tiko mada na nomu talo, me da sarava toka na, qo sara ga na vanua oqo, dua na itaba keitou kunea rawa mai, e? Me baleti Sobe Basin. Da raica mada na kena rairai totoka. Qai drokadroka vinaka tu na kena veikau, na ulunivanua kei na kena uciwai. Isa. Totoka dina Lavo. E dua na ka tale ga, Doctor T, e talanoataka o koya e qase vei au noqu bro ya, e? Ka koya so na veikoro makawa era lai raica kea. Kila, vakasamataka tiko, Doctor T, na nomudou cakacaka na archaeologist. Kemudou dou sa cakacaka tiko ga e baravi. Dou sa bera ni kaba e loma ni colo. Io. Ni dou kaba e loma ni colo, dou na qai lai raica kina na veikoro ni valu, na veikoro makawa. Totoka. Io. Eratou lai raica tu so na koro ni valu, ratou mapetaka, e? Io. Au na sega ni talanoataka na veitalanoa qo. E macawa mai qo, e? Dua tale na gauna. Vica macawa mai qo, tou qai mai tomana tale na veitalanoa totoka qo. Io. Io, da marautaka qo ni mai tini tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, na veitalanoa me baleti Sobe Basin, e? Na noda raica mai na kena keli na vanua mai Monasavu. Sa da mai vakavinavinaka tiko kina qo vei iratou na wekada tu mai Nabuabuco, na kena soli na qele, e Lavo? Me caka na qele me drodro kina uciwai, me rawa kina vei keda na livaliva. Ia qo, sa da na rika tale sa na kadua qo na kena taqomaki na veivunikau, na veiuci ulunivanua, uciwai. Na veimanumanu vuka. Dina sara. E? Io, au kila sa koya sara beka ga na itakitaki keirau wasea tiko nikua, se cava Lavo, dua tale ka o via wasea? Dua na vinaka, io, Doctor T, au dua na, totoka. Bula vinaka Kisara Bula. Io. Isa, marama ni Ra, io, vasu ni Sawani. Io. Vinaka vakalevu tau, qo tou gade tiko na nomu koro ni vasu. Au vakasamataka ni tou dewa mai Ba, e daru gutuwa mai na yasana vakaturaga o Ra, Yadra, na Yadra, vei kemudou na mataqali mai Ra, e sa ra samaki na kau, sa caka kina teitei, loga ni bulumakau, sa ra tu. Ia tou qai lade mai vakasauri qo va na loma ni colo qo. Vei ratou na wekada tu na iTaukei. Totoka. Na veikau sa mai na ivakatekivu sa bera ni musu. Virgin forest. Yes. Pristine rivers. Ia. Na vuna era dabe toka kina na veiyau bula. E cava mada ga ni da raica toka na itaba qo na veiuma ni kau vakaitamera qo. Era sega mada ga ni ra sa bau tarai. Ia na Sobe Basin, e sa bera vakadua ni vakavalati. Totoka. Mai na ivakatekivu me yacova qo. Sa dua na rai yalomatua vakaceru loloma. Dina. Na nodra kauwaitaka tiko na noda kawa mai muri. Vinaka. Me tu so na ivakananumi ni ka. Isa, ra bau kalougata na itabatamata o keda qo. Da bau vakasamataki ira me taqomaki tu eso na vanua vaqo. Me ra mai raica, me ra mai kila. Dina. Era kauwaitaki keda dina o ira na liu mai vei keda. Sa vinaka Lavo. Se vacava? Donu sara ga, emeni. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, vei kemudou na vuvale na Devo, na vuvale na Carabula, vei kemudou na vuvale na Naiteqe, na Raicebe, vei kemudou na veiwekani na Rinakama, ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Toso tiko ga na noda vuli, na vula taucoko ga na vula i Gasau, eda na vulica tiko kina vuqa na veika totoka, veivakurabuitaki me baleta na yasana o Naitasiri. Eda na vulica tiko kina e levu na ka me baleta na nodratou iyaubula, na veitalanoa makawa, macawa mai qo, ena gole tiko mai kina o na wekada o Tako, o Vaula Qereti. Donu. Ena gole tiko mai me na mai wasea mada vei keda so na nona vakadidike ena vuku ni kena vulici na vosa vakaNaitasiri. Au kerekere tiko ga yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na vasu, vei kemuni na gone, e dra vakaNaitasiri, ke tiko beka so na nomuni taro ena vuku ni vosa vakaNaitasiri, ni qai tovolea mo ni taro mai, me qai tarogi vei Tako Vaula Qereti. Vinaka, vinaka vakalevu sara Sailosi Naiteqe, vinaka vakalevu sara Naita na nomudrau mai talanoa ena yakavi vinaka nikua, keimami matalau. Keimami marautaka na yalo nakua kei na nomuni solia tu na nomuni gauna. Mo ni bau mai, me daru mai veilaquaki. Me mai rogo na italanoa me baleta na nomu vanua mai Vuna. Doctor T, dua nomu itukutuku qo, dua na wekada o Navitalai Ratu mai Muratu, na koya vinaka na vakaitato, kemudrau na tau. Dua mai Loli ka dua mai Lola. Vakananumi vinaka tu yani, drau kalougata tiko. Ia, ka dina sara na wekaqu, e dua mai Loli, mai na Sauca, e dua mai na Seda kei Viti Levu. Seda kei Viti. Naka. Ia. Ia, sa vakanuinui vinaka sara tu yani vakalevu vei kemuni. Sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na rogo italanoa. O Emele Benefield, vinaka vakalevu sara marama naita. Vei kemuni kece sara na wekaqu ena yasana o Naitasiri. Suliasi Soro, turaga ni Vuniudrovu. Io, vinaka vakalevu sara Soro. Vinaka, bro. Io, vinaka vakalevu sara vei kemudou na vuvale na Kadi. Ni sema tiko vakadra ena koro Sawani. Na vuvale na Umu, mai na tai ni wai kadua ni Waimanu. Vakavinavinakataka sara tiko na vuvale na Batigai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kei na loloma tiko mai na veitalanoa ena vuku ni noda sema tiko kei na vanua vakaturaga o Naitasiri. Ke warau e Naitasiri, au rawa ni dabe tiko ya vaqoi. Ke warau e Naitasiri, au rawa ni vakana sulo, sulo na kana nakua. Mai Naitasiri. Vinaka, vinaka vakalevu Naitasiri. Na yalo nako kei na yalo loloma. Na nomuni solia tu mai na nomuni iyau, me keitou mai bula tu kina na wekada mai Kadavu, mai Vanua Levu, mai Lau, me keimami vakaitikotiko na vanua vakaturaga o Colo-i-Suva. Gole tiko na vakavinavinaka ki vei kemuni kece sara na vuvale ena koro mai Colo-i-Suva, vinaka vakalevu sara na loloma levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veikauwaitaki. Io. Io. Totoka, totoka vakaoti ena yasana o Naitasiri. Io, vinaka Doctor T, au raica noqu marautaka nomu vakamalemaleka tiko vei iratou na wekadatou na vanua vakaturaga o Vuna, le? Na veika e yaco na nomuni susugi, nomuni mai tu, e? Ia, na nodratou qele vakaturaga, se ca? Dina sara. Ia, sa mai rawa na bula, sa mai rawa na cakacaka, sa mai rawa na veika kecekece. Ena vuku ga ni vanua da susu mai kina, se vacava? Dina sara. Ia. Sa. Ia, vinaka vakalevu sara. Sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni taucoko. Na qai sa tale na Siga Tabu mai qo. Ena gade tiko mai kina o Paul Qereti. Au, me ratou qai lako tale ga mai na marama na wekadatou mai Colo-i-Suva koro. O ratou na marama, ratou raica tiko na veivakavalevaletaki e Colo-i-Suva koro, e? Ia. Baleta na nodratou iqaqi ni vatu, se ca? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada. Vinaka na vakarorogo tiko mai. Ia, vakamaleka vakalevu vei kemudou na wekaqu, o cei mai Navuso mo tiko mai? Koli Sewabu. Koli Sewabu, na bula tamana. Bula tamana. Ia. Macawa mai qo na gole tiko mo Koli Sewabu. Maleka vakalevu na lomasoli. Lomasoli, ia, loloma tiko vei Litia, vei iratou na gone. Kila nomudou marau sara tiko nomudou tiko mai Viti. Ia. Toso tiko na tereni ni timi vakaturaga Naitasiri. Ia, se vacava Doctor T? Sa dina sara. Dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara Naitasiri. Dou moce mai Naitaqiri, mai Naisogo. Isa. Me qai sagai tale ga so na wekadatou ratou tiko mai cake, na dua mai Monisau. Na Bubuca me ratou gole mai. Ia, so na wekada tiko mai tiko mai Lutu. Ia. Ia. Ratou tale ga na wekadatou na tikina ko ratou tiko mai vei, ratou mai na koro Sule. Ia, na wekada mai na tale ga. Da mai veitalanoa, e? Koya ga vakaio. Ia. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vinaka Seri Nakama, Esika Radrodro, Ani Tisawau. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Nuitaka ni o ni taleitaka na sere laga tiko ya mai vei iratou na matasere na Veivueti ni Medrausucu. Vakavinavinaka sara vei iratou na matasere oqo, eratou mai vakatagi tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, ena kena tomani tiko ga na italanoa mai vei iratou na wekadatou mai Naitasiri. Vinaka vakalevu Master Le, io, na sema tiko mai Japani, vinaka vakalevu Tulia Seru, kei Leba Menani, keitou sa vakamoce sara tiko yani, moce mada e Mele Benefield, maleka sara vakalevu naita, qai tomani tale tiko na veitalanoa ena Siga Tabu mai qoi. Maleka vakalevu, io, io. Dou sa moce toka. Dou moce, naka. Naka, naka Lori Maqio, naka, ni moce mada. Io, vinaka Seta Nasilivata. Io, drau moce. Naka. Naka.